Tudi tunela twasakidila nenu bonso badi balengemena tudiomba twa Waya Kondo TV munkatshi mua buloba bujima. Nudi matunga ku babenda ne mu ditunga dia Kongo mungalata nansha province mikuabu. Tudi batentemuka, tudi bakuata katshia bunyingela batangila mbakuatshimuna. Tudi ku mayi manene, mayi a kanshi adi makosolola mbakuatshimuna ne tshimenga tshia Bakwanga. Kadi bakuatshimuna badi kabidi anu mu Bakwanga. Tuya kuntu eku nunku bua kumanya mianda mishilashilangana idi itangila bakuatshimuna. Bakuatshimuna mbanganyi badi bafuma kueyi? Mfumu kayi udi ulombola bakuatshimuna atudi tulaka mukana nunku? Nenu bonso nenu bajinga kudifundishayi, nomba yetu idi kuinshi kua mukaba kunanku nudi bua kudifundisha ku Waya Kondolo TV bua nenu kumanya malu mashilashilangana. Twasadila kudi Dominique Savio Kabamba nansha Jean Baptiste Kabeya badi munkatshi mua didiahula bindidimbi bua kunumuangashila nabi miaba mishilashilangana. Mema ndi Jean Timothée Mpunga mwana tatu nkashama mulo wayi maungwadi nomba mutombo lubamvu lwa nkulu lukulu lumwa lubamvu luwule. Musambu maja adi chambo walu akakwambulukila kaja tomu kala wakaja nukubuku. Lelu maja kaja tomu kala musambu kena udi mwakabuya uli pukwa mutumba. Mutumba lwampulu mushiu. Awu mutumba kachinyi lufu kajimene bakumbasha kubasha ngembanganya. Bantu wetu wayaya, bantu njino ambilane lakabobu bwase chinai bamfumo. Chinai mutumba kachinyilufu ndibuja muchikindi tamba ndibuku. Tuwani na bukwena Mioyo bonsu batatu bamamu bansonga aluma ni bansonga kaji nudi binya binyala bunyi buyamba ni katuku kanwina mwakubadibwa ini disanga divula ya kunumanya nudi babunyi badi babaula machi ni balenga makubindi dimbi byanu bya mulu ntandala ibinyika jini ni waya Kondolo TV nutulonda mubula babushima mulitunga lya Kongo mungalata mu malaba akasai mwala bala ndukana nga malandi wa nshinga na nshikuchikapa ndukunganda njika na nshuku kabeka mwanga na nshuku chilenyi bali kukatanda bali kulupata pata tunjisanga lya bunyi dituku lya lelu tulumba kwa chimuna mukwa chimuna kabanda kabanda wabilo bunkama wa muchina chamvwanda mudibantu bonsu balomo akulokwa ngata muji tulumba kwa chimuna lelu imani hani ngamba wa tulumba kwa chimuna bakwa chimuna bonsu mbili divoyi lelu natukala mwakwakula bwa histoire anyi malu mashala abakwa chimuna nzubu ya bakwa chimuna bali nchama kudi bukale ngamba kwa chimuna mbanganyi bakwa chimuna mamuda no yojuka muntu meme ninga bakushala chef ni muntu mwina kayini kuisuka bu chef kaba ninga bakushala chef muntu kayini mashabu kalenga ninga bakushala mukalenga bukalenga mbunu tokubisa lwanyi natukala mwakwakula malu au lelu bwalu bukwa butukala mwakwakula sumbisamba bini bishishilana bya bakwa chimuna nabanwela kasala kabakwa chimuna mwabeo bwani mwono wa mukwa chimuna udi muchisuku ndi mubatoka bali bamba kwetu njanu ngelo sumeno ngelo ngambulula bamba bwani wa mwangala kutudinjilu jimo waja kuhinga mwenu munkolo mukadi bakasomba kubatoka nwadi mwenenu numushi identite yabakwa chimuna bwani ndi mubatoka kadi chidi mwenza kumwenu mbakwa chimuna nchinganya kuli bantu banena aturi tuyomune mukusana kabaina nshini kazubuka kesa kasakani namenji wamba kwa chimuna to kadi diba diwafu hawamba bwani biba kushika kwenu nabi kuyoku kuhenga masele mwa kukushika balukino mwasa kwenu to nyimani malo tukala makwa ditu dia lelu mundonga mumunene tunyincha makwenza ni chef Shadrack Chimbar Mbala wa Mbala imfumu wabakwa chimuna mbawa chimuna sutudi mu territoire wa Lupatapata mutulibikala batula lelu atuli basomba kunzubu wa bukalenga nzubu wa bagishi fumu udi mwabeo natumwela nkongo meme ndikabewa ya Kondolo mwaja mvita ndi mwana mulume ndi mwambakala we mungambe mbindie udanu wamba milenga bwalu mukana mweba kimwanyito kadi mayeni dungambulule bwalu ndi mwambakala tudi mwabeo ni mpunga mulowa mukelo akwele mubowa Dominique Savio Kabamba ujuba kule bindi dimbi mwakubiela aluntandala ikala chimusangwe bwa kumpala bwa kulonda tudiomba twetu difundisha bwaliki womwe kidwenza bwani tuhombu tujunda bwani tumana makunu kwachila mudimu wa kahelu ni wakuchibwila kachi fumu Shadrack Mbala wa Mbala Chimba wetwa wetwa mwe wa mkwa muntu mwe Mbala wa Mbala Shadrack alias Chimba kwa bantu batu bakubikira ni Etats-Unis Etats-Unis wetu wa Trump ni Biden wa nyeshimwa wa munemo oyo ngomba kwa chimuna bushu kwa chimuna mioyo nwai twasikila yenu bwakala hohu imani tutwenza ndongamu ni chef wa bakwa chimuna ni bakwa chimuna bina bamwela dijia kichichileje ni mugalenga wa bantu bantu wa mugalenga kali kwa chef bantu kabayi bajata ko mino kwa meni chef ru ru ruenze bishi ufumu dishibukola bamudiki to jini makanda mubije mukale journalist bushu mugalenga timote mpunga mulowayi wetwa wetwa mwana muluma wetwa kujibonso balenga mena kajomba kawaya Kondo TV mukachimwa kulobushima tunatwasarajila ani munka vumuna mbila kumaya kanshi bwantri batente muka tujahnu bakwachimuna bakumanya myanda bakwachimuna nyufumuna bakwachimuna utubokungani adu benga ujikuluseka lwetu elungu kabeka vumuna mbila we mujituta muli bilanshi bimbo we mujituta mukanshi bimbo we muna mwabanyi mbakasi ningo mulushima shinyi kuya katando kwanshi muli bilanshi lwa bituta sindwa chilembo jela mumuwe wakeni mali Como mwana ni mai mabi uli mwakuye kuno kuno kuluka katenda uli Javel Chef Shadrack Chef akabuku jina jenda Shadrack bwachin Shadrack eyo aji na divujana ja mujisambila diba jingumbu mujisambila mema kuyo kwanta pinyene mbala wa mbala mujinyika kama mbuko mujisambila Ah, kadi hakadi mubukalenga udi wenza makalenga abidi anyi? Muni chef wa kabukulu kina mwaluye mutisambila to. Tudi amu tuya kadi mudi mutudi namu kabukulu munena. Kushu. Muni kawena ujinga mwa kwangata kabulu kuteka mwa muhele ni mukanda wa Nzambi. Kwenda mwa kusambakasha Nzambi bidi to. Muni kabukulu Nzambi mukwabo. Si muntu julombola bantu lelo eu mu Nzambi udi mua kuya pindie muabe umona muntu mukuabu kututusha musoti. Kadi mukabukulu wanji muntu mukututusha musoti kwa kufika munda kwa kuanza chino to lushana mwana wa ditunga mumfuile lusa. Kushu. Mpu. Moni mfundisi ngutondele bwanyi makano dinawo ni malwa masambila kabene betangana to bibi kokangana. Kubine bikokangana to. Kenje bukushila muteta muchawo chibundubundu muhala muchawo chibundubundu bwali kuteta makwangata muhala kutatakaja muchibundubundu cha muteta to. Kushu. Chef mwakula umundi bafumba kabulu bakula. Ngani. Na twenze deba. Lukongula kumpala mfumu. Ndwani wanga chibukalenga chibakayi. Muntu mwinayi. Ngondo mwinayi. Kujiba kushimika Mungu asaba kwa chimuna. Eyo Twambila kumbu mianda mihitakana mihita mushindu kayi wahingenye ngani. Bagwesha bukalenga kudi nzubu wa bukalenga yeshi bukalenga bukangola kuishi kwa matabala. Yeshi mbwa mikandi dimbujike. Eyo. Mema bukalenga bunji nabo mbwangela bwa kubankambwa bani. Depuis 1910. Tatu chibi mwari ambita wafu kwesha tula kababu. Tula kababu la wafu kwesha bukalenga buvubwa kanyinda wa majiba buvubwa chingoma. Kadi bukalenga bwa luhemba kubobwe kukuyo kombula bukalenga kwesha bukanangwambala. Kanangwambala hafuyi kukombula kwesha kalombo ene. Kalombo hafuyi kukombula kwesha mbala wa kana mbala wa mbala chimbar. Inye mbala wa chimbala mbala chimbar heji bwa seno vusama amvunsama memo yokuchinsansi kwa bukalenga kuchila chibaka kachinyimikuma. Oscar Chibaka. Atwayi munka chimwa malu avuma kwata Oscar Chibaka bangambulu pinjeu ngafiki pinjeu fanya kuchisa sababu chimbara na kukuvumwina bukalenga bwenda twambule tuinga chila muchimbara bukalenga bwe bwenda ko tetu kusomba ni Chibaka Oscar yeni Mwakunye. mwakunyanya Tumili kajina kakwabo katuma mubikila ninkalumba katuka chijimba to jenda kachinyimikuma kachinyimikuma. Ah shaba ilunga ndiki Tunyumi tubidi mulwesu. Tunyumi tubidi mulwesu kangala chijimba. Pinje tetu kusomba nenda Chibaka Oscar atwasoma Chibaka Oscar Chibaka Oscar to ate wa territoire mema njingani nyahani kukatanga ngenda kana yeye kwamba ni mwina bukalenga bwenda uvumu bumpeshe bwa ningenze nterima wasana kubwa matanyi wangachi ngamushiki na kwenze ni mikanda wamula kunshila wate wa territoire ni mama chef de secteur ni sécurité yonsu wa territoire olupatapata ba aner tinga byonsu kunshinjika bukungwasi ashinjika bumema kokula kwamba bwase no mwana abakwachimina yonsu ni nguvu ni lutatu ni nguvu ni chinganyi ni matala bukaya kama mutisuku ni mbongo vukiyi mwepo ni nduhemba lujibenza mwetu munemwemo ni nguvu kayiye mukalasa donsu basangana kushukila kulwanyi bashukila ku lelo mutala litunga lya bakwachimina njishukila kulupili. Ah, ngondo mikesa bakuteka Mungu asa mungondo mwinayi. Inje tuli mungondo wajikumi ni mwehele. Ngondo mitenteka idima kala mondo mtegete. Owe. Ngondo mondo mtegete umbo ashuri bakwachimuna. Bonso ya bijuku we mutangila matala ngaji muchibanda muso mu mutana mujama we mwana mioto ya jama ji banda we we mutangila mu ngondo di banteka meme we mutana bakwachimuna mukaji nzembo. Meme kulo Bakwachimuna mu nzembo. Muji nzembo nyoye yemela kumpengo anjira we mutana bakwachimuna nyumwana bado matini pama nyewa abanyama kula mwabeo. Kubukalenga bwa chef Chimba. Kushu. Paskila chef Chimba mubona mulwani mbokwa mbokwa mutu Tubinji. Tubinji. Voilà. Voilà le terme, il est là. Donc mbokwa chimuna mbokwa tubinji. Moni matala wo ma bakwa ma mika bimpa mbudimbo wa muntu. Mukwa budu hichila momu ani chichi jaji wa ni matala wo. Moni munemu mwabu vombongo ya bunyi. Chef budu hichila momu wale uyeni mbongo yendo uyakateka mu bintu abichi tuko kwa nyeshi bikati bijike chimbari nyodi wambani musetu mwangu ngajudi bakwa chimuna. Eyo twasalijila mukalenga journalista mema bwaka chinganga ta bukalenga china mumanya mema kabinji to china manya chintu achimwele to kukuchiji muntu mwina asini bujini kabinji mle mto kubichiji ko kumena to wabijikije mushindu kai ndimubijikija mu bankambo kunzu butu basomba nebe Mbiye kuitaba tubingi tonso tuvumune manga onso binyema bisama biye kuitaba mwebe. Manga wonso ikala muntu wenda nawo wa moyo mubi na tubingi wonso wonso adi yetaba mukunda kweo. Kusho. Kadi mwa chindu mama bantu twenzela ndonga maba tubasombe. Tubasombele henyi duma ko explique ba kwa chimuna bonso batulonda mbula bujimu. Ah, ndimuye kusombela mwabe bwani twenzela ndonga me mwabe bwase muntu yonso manya muni mukalenga mujini nzubu wa mbaleo. We kwini nzubu wa mbaleo we wa chef kwina chef to. Uri chef wa chijama nena. Mwabe chef chef ikala ninda kweo nzubu wa bakishi. Uji mokushe mukashe munzubu uyulala mumbwa kuyikine ni bankambwa be. Ni bakishi betu bonso bayi. Ni bakala bonso bayila kandi munitegela mwabe bwase no. Bwani nikala nyikile na bwani nyikile nino benda bampesha bakanda ni byakunwanda muna ni byakwama. Pamini ndakweo. Ndakweo. Ah, okay. Moni nzubu wa mbala. Nzubu wa mbala. Utulala mo. Mtundala mo. Utulala mo mchuhuru kai. Njindala jibe chimalu makola mujito. Mushindo wa teji ni tubinji utela malu ashibihu bishinga kulwa jibaji kuhanyi mbwela muzi wemu ndala mo. Kusho. Kakonkani avama kwesha mkalenga mpunga chikolokolo. Bali bano banda nenu bana bambala. Babanda bano kabashiye bukalenga bushala bu buchikuna eshi bushala bu budina ikampanda ja wewe Deus washile chibaka chibaka kwalujile nwelana mapasi chibaka kwalujile chibaka wewe walujile chibaka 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 nwelana mapasi do kani nujinga bwana bukalenga buya mujuku kwa buto tumvuishe ngba chimuna jiku kadi tuje bukalenga nimbwa chime kuma kwa bwa kai no mwa buje bukalenga eyo echechi aji mumana mema ngumbuka chibaka uhingana mulai mulai kudi bankambwa betu. Bankambwa betu mubakwa chimuna kudi bantu ni nzubu propre nzubu jiuje bukalenga mubakwa chimuna udi bapesha bukalenga kwa kubangila kubunsenji jiku ja bina chishimbi jiku ja bina chishimbi echi tujini yetu matumba atujinawo matumba tujinawo tujini matumba etu anayi matumba anaya tujini jitumba ja ntitambala tujini jitumba ja bina katala tujini jitumba ja bina kanyinda tujini jitumba ja kabechikam kumatumba naya chikama chabakwa chikama chabakwa mumatumba nayi wonso apinje jitumba jijije bukalenga mwabe ujija mujitumba ja bina ntitambala bina ntitambala aba bajiga bijamuni zubu mom tujini bina zubu ashindwa ambala tujini bina musakai bina kananga kumuje mwina ujibanga tabukalenga balaya kumema ni chibaka jitumba jinayi kabeya mukwa woja inje munga chuma matumbo so jitumba jivujilaya jijamu ja bina kananga kije nene kuje tetu ni chibaka usho bolu china kabamba chamba kana to anyi mwana watatu mukwa wabukina mwakuye kubamba kana nanyi njinge babukalenga to mbamanya bobunga yabu chichenza bantu habo mushindi bantu benda bayamu yaya bo kusho nunufila kudi bantu kampanda bati bafila bukalenga munemwanyi uli koku batumva nanshi batela anyi batumona kumikanda kampanda bafunda batuma ku territoire batuma ku secteur bwani bukalenga bombwani bapretenda batumunemwanyi to mema bo kachaku bukalenga bo bakwachimuna china ni pretenda shumwe hele to nikana ni pretenda pretenda shumwe kutagana shali chibako ngatabukalenga ye kwamba ni kajiba heshe bukalenga bishi anyi kale ni pretenda munji muhinga ne usi pretenda ajileje kumpala kweni to meme ndi pretenda wa muntu eu pretenda muchiluba mbona kwamba ni loaba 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 adi waba kudika memishinga ya kwenza ya kwaba bukalenga nubika ni mudinda nungo musuka menu ima misango mwele ni chikolu ngainga aba bukalenga ibishinga kunemeka mishinga ya kabukulu pinje chef kala kala ndimpesha mpunga bwa ngongu yapa kwa chumune jinsama kumoyo bikolo kala kala wana katutumona bwani muntu mwana tabukalenga kabuyibwenda to kabulala munzu to moni ukenga chuchu bwela mfano kushana ni buloko mwa chimbi nyeyo kabukulu bakabana na kubona muntu fuma ningu mputu obukalenga apo bwetu umbuye wa tani bukalenga usomba ni momo bandisha bantu kudi unushila bantu mayo kasono badisha ndunga wa nuwambush bintu abya binangu kabukulu kachoke eyo kabukulu kunka choka to kabukulu kadya muni mujimu wa ujika kwata leli bo muntu kuyo kuimana mu bukalenga bwa kabukulu bwase mema ngashaji ngajinke ba muntu oyikala lwabo afika munji mema chef chimbare ofe wamba ni chef chimbare mwabeu ndi mujinga ni shala lwaba lwe chinyi ngulomba chonsu ulwambulo jumpesha mema kulomba luhamu urumpesha mema mukulomba makuta urumpesha Dina tshintu tshionso tshindi nkeba meme bua kudia udi amumpesha, adi umpesha kuena utshimpesha nkayanyi to, udi umpesha ne bena ditunga bikala basomba bandi nabu mbambila mbaleje kabidi ne luaba luanyi luehi ndolu elu. Mutoyi udi umvua idi bantu bamba, bantu badi bumbuka mu kumputu muudi wamba benda benza bintu bia kudishebesha nabi kabukulu kadi kataha kabukulu didiadia tshiula kundi idi umena mpusu to kalenga journaliste kwamba tshinyi dina kwamba ni lelo uri mwa kuimana muaba eu ne ndi nkeba bukalenga kuyi mu njila wabu to hawikale kuyi mu njila wabu to diba adi bantu adi bende bakutuchila bikashi ndekedi wa bikashi abi ndiye jeba ndufu lweba bukalenga bwa kabukulu kwina mana nabu to lelo uri uri amba ni ngamanya ne mbula matadi kampani mbula matadi kena wabanya bukalenga to mbula matadi duye bwa kushindika mbula matadi dulo bwani mukabukulu emu ulondesha ti utana mufamire nyantu utana bintu byonso kumbula matadi yokushindika kuleja pinje bantu bwa seno mfumu to amanyi mwabe mfumu ka kampanda mushindi bante kwa be chef Chimbar kuni mushala ulombula bakwa chimu twasukijila chef Chimbar Shadrack Mbala wa Mbala chintu chiji mwakula mwamba chintu cha mushinga cha mushinga mukol ngwataka cha bunyinyela mwakwamba bwani chimvundu kompot dinyanga dia malu didibwele mu myanda ya kabukulu mukasa oriental mbwalu mbula matadi mubwele mu myanda ya kabukulu mbula matadi katuni mudimu wa kusungula mfumu wa kabukulu to hiwi kalo dubale français bibi kuyuyumvo to balulula kabidi njila mubidi misangu na umvu dibe dibe bakuteka ni chef wa secteur bakuteka ni chef wa territoire ou administrateur du territoire bakuteka ni gouverneur anyushala député umo imo kutokwila bwani twete nzembo ni mayu kaji ni tekela imona mase banyi mubukalenga wewe gouverneur kuntwangenzela anyi ko kumushindu mpete mubukalenga donc tirez attention ni bintu binu nwenze nenu ba mfumu ngamba ba mfumu bali bambula matadi kabukalenga kesa kani udi autorité provinciale ukadi mbuji kumbelu ntente udi ministre wa intérieur ukadi nommé bantu en désordre alors kimuningele lubila bwani bakishi badi mubula bemu bakafuile bukalenga bwakabukulebu ba mutombo kachwa mintenga bo ba mutombo bakabamba vini ba bonshimba ba mukalenga bayingaji bantu se bofuile bukalenga ebu imenyi nayi ba ministre ni ba gouverneur ni ba son excellence de baboyeje kompoto malo akabukulu dibe didika babalulika kabukulu bilenga tomo ni nzala dibwele misoko kaba balulika kabukulu bilenga to malo so de jembelela kana ya kumpala to parce que odi muimana peut-être bon mais dynamique uningamba ngwewo mukalenga mpunga udi ni chikolukolu bwangu yewe yakwela mfumu Mbala wa Mbala Mbala wa Mbala Chimbar lukongo lwanyi lwa kumpala kumpala kwa menkulwele nyaji nkweleke humukani mfumu twambile musangu shala bwanyi mbala mukulumpa vuni bana 40 bya munjila pinji bo bana bonso abo kabene ko kwanu nenu babiji we uja ushile chibakanyi eshibakwa bwa kabene bo bunyi jishinga jako joko kubukalenga eshinu batalamina bakwabo ndu baba talamina bo eyo twasekejile e muntu wa mu 52 ne wa mu 30 ni mema pinje mwana muteketaji mulongo ni bana baje balela ndimo kubatamba mema kuya kwanga tabukalengani kriba shinyana nene mwabe utatu vumwamba ni amu mbaleo mbala muhangila amu chibakeo tumudita tonu mwamba simuti tatu mulaya bana betu bonso kumusimba basomba mwabeo kunene babitangilani sibonso mbaba di mwabeo bana bene bakwa bakabatoke bobukalenga to ta bachina ndidi atatu abo abachina jina ja tatu jina ja mufwa bwalonga bwela munzu bwa tatu emema kujila mwaje umoni yeka kulala munzu buto ni kale nimbenda bana bakali bakenga mutike tangile bukole bwa mwana watutwani nye wonaka tangile mukwa mwana watutwani nye yeo tangile mukwa mwana watutwani nye yeo tangile mwana mukwa watutwani nye yeo tangile tutwani nye yeo tangile mukwa tutwani nye musomba hana chima lubo mona hadi musomba mbukalenga udini jibenesha jabo njini jibenesha jabo kabatu bumva bwe myanda ya bukalenga basamina moito to na sho basamina moyo bikenge jibone avume manja chintunga yanyi jibali kuchinyuma kuyuko kana ni bana betu chitu longo ndisalu nchinga kujanka yeba bukalenga baloni zaira mwabe kumuteka hashi mwanenu uja chikese ujuja chikese uja chikese bobo mbali bamenye bokuteka ni chef wengu ndwakejile benyi tumushira chintu ka kampanda jibaji yoyo kuja kala mpuvara tu kadwe tukanye chinyi we basalero tuete bishi tu vivre bishi okay vivre janyi mema amubatu utwanyi bonso hapa bajiba mwene chintu ajichacha bali bamba ni to lwa yeya mukalenga ujwakejila bantu twangata ite tuchetu echi tumuhesha mwabe wanshi siri $100,000 bali bangata bobu 50 bampesha 50 bwase chef wengu ndusome ni bantu ni mundangulu nje chintu ani chintu kai chef cha mumina par exemple mudi 10% die banyi Mu malu a madimi adi bantu bala badima madimi nutu ni 10% momo anyi? Nutu ndi musoma kumanya salaire, est-ce que chef coutumier utu kubanga anyi? Wali mona bantu bafuile bukalenga bwa kabukulu be apparemment mudi bantu fuile bukalenga bwa kabukulu apparemment mudi ne makuta. Eyo. Pinye lukongo lwa indwani chitu chef coutumier achinyimani chino ngwele no bawe mene mene to menyingela bwani moni mwabe udi remplaçant ni représentant ba chef coutumier bons ou éclairer lanterne batumani chef coutumier utuheta enda makuta ju vivre nao adafuma kwei munu nufuila makalenge kudi honoraire kudi munudi nukanye hemolimanyi nchinyi. Eyo twasakijira mukalenga journaliste munkachi mwahari wamba unkonka bwa 10% 10% janyi mema kutwina bwa kuya kubujimi bwanyi nkangata bujimi ngangata 10% to janyi 10% jiji crezera jienza mwaba mushindu njimema mwabe pinjeo bavu mulukota havu mulukota mwabeo kubavu mushindu wa kuheta makutato lelu mema ngaikala ala kubakishi anyi ndala kubakishi mba kwile bamone bimpa ni chef wetu ona kanya jula alhambe matukoso bantu ajira mulanyo wa malano mushindu tuni au kumesemu pinje umusangu mwela hadi bakangula pinje kujama bamona mfungu na mwaba ni jama di hatuka mwabona hadi jama di hatuka mwaba ji baba bangere konetere bakwata kaboka bari baya pinje bamba bwase kuibwa chef wetu uto kutuvuma kuheta to udibumvwa muni chef je baji pourcent jehe njoje. Ah kumunyi mpetela ji pourcent. Ah okay moni chef wa wakabulu katuni salaire katuni ni salaire bamufutuni mbula matadi salaire mbula matadi jufuta salaire salaire mbula matadi matricule mema wewe matricule anyi akaji mahatuka kachirima kwa hitera kubyanza to. Ah moni kujika member chef kutimia kwa batu bafuta mbula matadi. Ah bari bafuta. Okay pinjiye bwa mumino wa jama utu kasumbuka abantu bakangata muchanga bamba bwanyi muchanga ngwa chef anyi eshi bato hano kumoyo kubatoka bajinga bamba bwanto tutumina mfumu kanto muchanga wa chef twasakejele mu kasumbuka mina kuonso kudi komite wa chef chef ujuenza komite utangila chef wa village wa mwabao umpatuila president pinje mema hanyi munzu mwa mema chef wa buonso batangila muhatuila vice president hajiba ya mwaba komite yonso mujima jubwele mwaba udu sangishe muchanga kudi ejituku ja territoire jituku ja gouvernorat jituku ja ba notable jituku ja bana balela jituku ja chef jituku ja coordination wanyu wa jitunga wa bana balela moni gouvernorat tuetenda muchanga tatu anyi ah ujuheta ushuwa ah ujuheta pinje mulubingu ja jituku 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 kai mema ja jituku ja jitanu mumuji jalele mbona kwambia tutushikisha tutoke tukuma tutaka fumu mai kaji mvula sofu munyanga mala ba shikututa ni tuta buri tuta eyo twasaka jila fumo lukongulu kwabo nchimumona muvuala bu Jean Michel Sama Lokonde Kenge mbona kwambia muvuala ngochi kutumbila mbya bukalenga bilamba bya bukalenga njiko njinabi bilamba bya bukalenga bwakubivuala byonso munu jibalo mwabe ulo jibalo bampeta pinya mwaba munu bafika chimpa chimpa china mwakubwela munda kubihatura musangu mwele tubilamba bya bukalenga bilamba bya ceremony munene mutama hanji muvuala nungwewu nji muvuala bwaseno ndwakijile nene nabi bilamba bya bukalenga jatuka jabi byatukila president byatukila ministre wa intérieur byatukila gouverneur nututanzola hanshi makushuvala bilamba bya bukalenga baji bamvuajika kuti mama wa bukalenga kuti umvuajika bilamba bya bukalenga untoba kadi mabo wa bukalenga kene ho mudinde mwanyi ba journalistes en quatrième pouvoir eyo mama wa bukalenga uvumie kubujimi kutuva manyani ninu tusiplandre to. Très bien eyo pinjewo twambila kubilamba bya bukalenga wambi bwanyi jinabi utuvuala mushindu kai mwana kwa mbwanyi mbimanyishilu kai muchari utuvuala ching'anyi kumutu utuvuala ching'anyi kumakasi utunyi bya kuvuala bya kumakasi anyi eshi tuenda kumakasi ukane huluhulu ni bina byonso abili byumvuje chinyi eyo emu mushindu nji muvuala nungwewemu amasanga akambwita ebinungu masanga akambwita masanga akambwita mushindu amasanga akambwita akumbusha masanga akambwita masanga akambwita kaba nkambo betu baji bafile jitalala hanji movuala nungu nansi chintu chilweku chilweku chili chechita bamwabeu nansho mulo ni bolu bwebo bunene mushindu kai budi bushalamu kamoto bunene nungu akumbusha wa kima kushije lukongule batompo akumbusha masanga akambwita before alukabi kwa bitu nabi bitubimvuje chinyi okay munji muvuala chifulwemu we mutangila bolu nyimuchasa china tawa kuchitunda kabidi mwabeto kutangila mwabeo jitoba ja kumpala ja rouge ijileja ni mukulumpo waba kwa chimuna majatu tana jitoba jibiji ja rouge ijileje ni muteba Kini mulondolela madiatu. Ah udi mulondolela madiatu. Tana ditoba dinayi eci. Disatu. Eh disatu. Tshiamanga. Mwana muisatu. Mbene tshiamanga. Ah. Mwana muisatu wambala. To wamala bakalala. Mwana muisatu wamala bakalala. Wamala bakalala. Antu ya kutubangu loko mala mala bakalala vuni. Madiatu muteba. Teba tshiamanga. Chishimbi. Chishimbi. Ah siku matoba nyi Bana banayi. Ah. Wamini ba. Inje utangila ditoba dikuabo. Bamala bakalala. Okay. Ja mwana wa mukala njoje. Tujoja mukumukila. Ja chishimbi. Ja chishimbi. Chishimbi mwadi amviteo. Chishimbi mwadi amvite. Aha. Très bien. Parce que le chef moni chifulu chili chisymboliser chili chileja chili chimwenekelu cha meko anyi nzubu ya bawachimun. Voilà. Donc akumbusha chifulu. Akumbusha chifulu. Kumakasa tuvala bingani. Kumakasa tayana kubianza kwa nyeko kuti chikombo. Chikombo enja abankambo bani. Kumakasa ntungenda kumakasa kutu. Bwachini. Hanyi ngenda kumakasa kutu mvuala pinje muchimono. Hankaji muvuala bansenya jijiba. Ah jijiba. Jijiba hankaji muvuala jijiba hankaji muvuala chifunda. Chifunda uvuala bishi. Ulile tuleja njista mujibu. Nje mvuala chifunda ba mvuala bujuhile jabana bakaji bachinda kacha chiji ji metre nche chidi munzu gwemu. Hanyi nchivuala bachimvuaje kuti mama wabukalenga. Jiba jibantoba ngangata mukaba wanyi nsika ngomba ngola. Mukaba wa ngomba ngola. Ah mvuala jibaji ankaji njuka mukabukulu china mvuala chisabata china mvuala chinyito. Wachinyi. Njamu kumakasi kutu. Wachinyi. Bwalu nji muvuala bankambo banyi bonso mukaba shula hashi. Bangambo baba vuala bisabata to. To bava kumakasi kutu. Mungu wase mungu ari mwana ba chef basomba lelo ba chef babwine lelo. Bakambo to bavu baje bizeba. Baje biseba hashi. Basomba. Komutu liteto mwana baheta ba moderniser ka bukulu nuka nusomba mungu ase yakalai usana chef coutumier musomba mungu aswalu mwenu bali bafika moderniser bali bafika jitusombesha mungu ase ya batokeye bajamba neno hapa batetu ba journaliste neno banena bambula mataji bambu zote banena bambula mataji bali bafika kuimba tetu ba journaliste mkutele si we journaliste si hai mkutele we senji so mwina mbula mataji ali mundu mushindu kayo bafika shunu sombesha mungu ase ah bili bifika munungweo hakala atu bomona abeleje tatu musomba shanshi munene kayi mulwa uruyu mwele ye moyi kajilelu tayari tukatumona ni chef de secteur ufika mwabeo chetu tujamuni juga we musomba hachini wasomba hashi bi bishi kususpension yiji mwene mitambo kuvula mukasayemo mbwachini umwana ni atewa territoire kufika mwabeo we mumwele moyi musomba hashi umvamni mwana u ujini juhota jabu chef wa kene ni kanem chef yeye tetu batatu wabo mukanda kulonda mukanda penje undonda penje wa suspension muni bate batu suspendre ba chef coutumier kaji muntu ju suspendre ba chef de coutumier singate wa territoire kujini decision wa ashiba mutumina ku province ujutulukila mubyanze byende byanze byende penje ye kuduweza mikanda penje ya kususpendre na kadi famere nyanti yemube mwamba bwanyi bwambale wetu yo kenu nyunga tuchibiye mwantu mikanda ya mutabyana baji babenga mbula mataji jushala mbula mataji jumva muni to tututeka wetu tubanange mbwa chinyu tumwana bangata mwina mbula mataji mukwabo bakabateka hina mbabenga ni kutuna ni pièce de rechange to umva pinje famere nyantu benga kutuna pièce de rechange umwana pinje bakatule ditumba dikwabo dyachana nanyi bahatula mwe nombula mataji kampanda ni o anyi shala jar dirige mwabeo pinje mwana nombula mataji diyo ba mutumba kudirige mu musoko wa ba batatu ni ba mamu ba mu musoko wawo famille renyanta anyi nzu bwa bukalenga diku dya bukalenga dibenga mu shemu inombula mataji awo bali mwa kulombola musoko limo kuye kumpala kujumwana jiji matunga abunye atamba kufwa afa umwana matala kayeyika kumvita iji mumwana mwabeu munkachi mwakasawiri antala mujimeo chumi chimweka zubi byende byosheka zubi byosheka byoshekera mu bana baya mu chisuku bana baya mu chisuku bibika mugira mu chinyi mumbula mataji pum mbala wambala chimbaha mfunke bobwa amenye bukwabo bwalo lukongo luchini mbala wambala chimbaha bukalenga mbwe bambwanisala kai nsala wankusu mulala mwimana ye mulala mbwachinga ye mwimana mbwachinga epi wadikala kai wadikala kai wa mukunza sala wangu sumukunza aha mulala mwimana mwimana bwachinyi mwimana bwalunji mwadi amvita mwadi amvita munichi mwadi amvita mwina chilonda mwadi amvita ah udi kutoka ni nsesu aha mwadi amvita mwene chilonda dusukumvuje chinyi ndikapa kumanya mwadi amvita awo ndumvuje chinyi mwadi amvita mujini nsesu harika chilonda harikaya ni nsesu Bonjour. Nsala wa makalenga wonso. Très bien. Mbala mbala chimba antwambila kutundu. Bishi malanda eba wewa Ne bamfumu ba misoko mikuabu inudi batuangana nayi nkundu anyi idi isangibua nunku mu lupatapata? Eyo, munkatshi mua malanda anyi bamfumu bonso banyi mutuana nabu lupatapata, tudi tuendelangana, tudi tusomba wa tatu wa mamu kukuyi litiji anshi lumuele to. Wewe kumanya ne ndi musomba nabu bimpe, tangila mukanda undi nkulesha muaba eu. Wewe mubadile ku bantu udi mua kuamba bua wewe ku- Banyi bakuata, banyi bamona mukanda muina kudi badi batutangila mpindieu. Anyi mukanda anyi mutangila anyi diplome de merite moni mukanda wa dimuasa dia nsala anyi dimubandisha diboko kulu dimuela kalumbandi tudi mua kuamba babahesha udi mumuhesha nganyi bafunda ni République démocratique du Congo réseau indépendant anticorruption moni bantu badi baluisha bungosa mishiku structure permanente de la société civile du Congo pour la bonne gouvernance kasumbu kabakatadi wa bwenda ba mu ditunga dia Congo bwa bulombodi bushuwashuwala mu tshikosu RIAC DRC moni RIAC au twatediao mu ditunga dia Congo mungalata diplôme de mérite. L'Assemblée générale ordinaire, par sa décision numéro 0018 barre RIAC barre DRC barre AG barre C E N barre CE d'ici décembre 2010 portant la reconnaissance et l'investissement moral, professionnel, économique, développement et l'accomplissement de la vision de la bonne gouvernance en République démocratique du Congo, en offrant au monde entier à monsieur, madame, monsieur Mbala Wambala, États-Unis, chef coutumier de Bakwachimuna en République démocratique du Congo dans la province de Kasaï oriental, conformément aux dispositions des lois en vigueur portant fonctionnement des associations sans but lucratif et leur attribution aux articles 13, 14, 15 et 21, conformément aux dispositions des conventions des associations et de la société civile du Congo sur la lutte contre la corruption et la bonne gouvernance, respectivement en ces articles 36, 40, 41 et 45. Le jury statue et décide, en foi de quoi le présent diplôme lui est destiné. Voilà, imani diplôme mukanda wa chibatasi mumuhesha bwa diluisha dia bungosa mishuku munitulisha bungosa mishuku munemu Ndulisha bungosa mishuku munemu bikola menamena mushindu kai uluisha bungosa mishuku myaba kai muminanyi kwe to nanshi mu comptoir nanshi myaba yonso bwa muditunga dia bakwachi munemu nanshi kuchaba nanshi kuchaba chilumbu chochikoko njinya mwabawu bambikila mfika nshikisha mbolo nanshi balo ni chilumbu chinaha uli chikosa ni busolo nchikosa kabedi mu busolomu munu kuyi wa mumwana muntu muye butuku muweshe bintu chef wanyi ngakwile mema ta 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 mema china makwanga ta chintu to bwalu wanyi mema baye kumpesha diplome mbangambila bwase bamona bwa bwimpe bunji ngenza chi bwalu bwase nkosa mishiku to ambo wabukalenga mwina bwa tangi munga chumwa bukalenga mujenza jama lwanyu wonse bobo ni to situdi ba chef babuni kadi ba chef babuni omba kongesha bajini mukande wanyi kabina nawo to munemu muri monemu muri chama kalenga chijuka bari baheta mema nyimusomba tala mu ngenda mfila mu jitalala ukari muvumba kwa chimunemo mwosheke nzubwanya ukari muvumba kwa chimunemo bashebe yangana mu batahanga nanyi to njamu chisamba chichike kujula mvita mema ni to lekelai ngaye go kuchike kujula mvita ni to lekelai yeuni banye bulaba ye banye nu mema mwine banteka hanshi banteka hanshi nimbwela mwanyi mwanzu bukula bulala bakati bakuteke banshi bakati banteka hanshi nsangu yini kati banteka nsangu ibichi uvumwezi chivumwenza bwalu to bwalu bubu watufuile ni chana amuchana na tetu ni chef kayemba tuvu tufuile nende yewamba nyimba kwa chumule kumwine groupement to mema hanyi to mba kwa chumule muji groupement tutayela coordonnance lwa kuji groupement A ni groupement B mikandi di mwabe ujambo kuimona kabichi pinje kuyeye kuye kubwelela pinje kubate bachikondo achi bobu nangu mumvu mweshe village biganje bone mweshe suspension bampeshe suspension kuku invite milwa kuku chino hampeshe buhani mema kubwela munzu mukwambila population wanyi ni muntu kalumvite to mema nyimbanga jende lwendo wa muku guvernora nyeti mubibamba lubyonso bwase batangile mu mikanda muyambula mataji ya mufwetu mubutu te batangile habato fila mbemba te batangile ba mulombo akamanda akamanda we batangile ba Excellence Tshibinda Lazare lutangila ba ministre bonso hangikala ni mikanda yonso nimona ni ujibesha bukalenge iya hatula yenda mikanda mwa mwabewu ema ni mutu bakafile bobo makutelekela inenu bakose bobo mishiku mema nyaya mukumbula mataji kahaji mwana biye kumpenga shaka bati bukalenge. Twasojera mfumu mvunjika ni tutela ko ba mfumu bali muhingena anyi bakali basomba ku mwabewu kacha groupement wenu ikala ko ba mfumu banu kaji bakali bashintuluka to ni kuwewe. Aha, mfumu wa kumpala tuji ni shimbi mwari amvite. Avu wabena chishimbi. Mwabena chishimbi. Wa munzu bukai. Wa munzu wa mu wabena chishimbi. Wabena chishimbi. Ah, munzu wabena katala. Okay. Tuvuni muteba kakungula. Muteba kakungula shinyore bakati bali abukale munemu. Kakwenda wa Ifwa kakwenda. Ah. Sinkambo wenda muteba si mwakunyanyi kakungula mwakunyanyi. Muteba mwanenu wabena kananga. Wabena chishimbi. Wabena chishimbi. Ah. Okay. Tuvuni chula kababul ambena chishimbi. Tuvuni mwamba banena shimba njungulula. Ani muchishimbi. Ah, muchishimbi. Makanda mpinga. Makanda mpinga. Aha. Wetu aida pese. To amwa muchishimbi. Ah. Bukalenga buri mwana bwa bene chishimbi. Kubutuma kwa to munzu bwa chishimbi kuya mwabo mukwabu. To. Kaduduke ba mwako kuhingene mwa bene chishimbi. Buwe ya chuma to mukalenga journal. Ye mwino uri uri we muhanga memo manyawo. Ah. Chena mumumanya to. Kujibana bakwa bakaribi yeba na ila kwa radio bantu bitu ya hanyuma mashinye muntu ni mukwa wenda anyenyoka manya ukoseka mugila uyu ngambile meme njini mwana meme mujitunga jayi meme chine mwana ni kuji muntu uji muhatuka mwabene uji mukundwisha to fwamiwa nyonso nyeyeo hikale mukwa muntu muhatuka kumpala kweba wewe iye kumpala kwa fwamiwa yote atwabila asara kwa tabukale nganyi angata karibu kale nguru kanga chile kumbula matajani mamwendo wabukale ngwa yeye ruke babukale nguru ngambilao mwabila nganyi. Mama bo abukalenga tumoshi chingani. Mamu wabukalenga chinjaja kuchijaja. Merci. Mukale tumo tempo mukale ni tukongu twa chitangila groupement abakwa abakwa chimuna mukabuji makenda avant tu mu histoire parce qu'il faut twakola ba histoire abakwa chimuna. Kakonka mwehela malaba kalala ki tatwenda ani mayo fuka mukela abakwa chimuna uvinyi baka jibanga. Bushwa turi tutunguluka ni ndongamu ndongamu wa malu akala. Tudiomba twenu twabindi dimbi tutunyika nyino waya Kondolo TV mpunga mwelu lukongo mwabe wamubani malaba malaba kalala malaba kalala udinkambwa wabakwa chimuna anyi mayi mfuke amukele wabakwa chimuna vuni baka jibanga ndi mwanda muna mwabao kadi ngai kulitesha ditesha meme ndi zowelo abe kampanga nzevu secrétaire wa mkelenga mbala bwalubudi ya kondo lukonka bulungu mpo chimuna mwana abuni mwamba mukwanga mpo chimuneu vuli bakajibabidi kushi kwa lubanza wakalela malabakalala kumutu alubanza kulela mpoyi wa mpoyi na kumala bakalala lewu wakalela mwana ndo kumpala madiatu kulela muteba kulela chamanga kulela chishimbi kimudi bana bamala bakalala nanko nanku mukufo kwenda kali habwihi malabakalala wakalaya chishimbi wendo wa mukala bukalenga na kubukalenga budi malabakalala mulebe muleye chishimbi budi mujingulukani muzubu ya bana ba chishimbi kibwile bulhoko buye kumpenga to bukalenga budi nabu bukalenga mbalelelwe kikumpuko huka to journaliste bukalenga bumbwa nkambo wenda wakale nganyi chishimbi chishimbi kimfumu wa kumpala wapa kwa chimuna nunku mpo chimuneu kuti chisamba chikwabo munomba kwa chimuna mchapa kwa mukodi bakwa mukodi abu nkala milunga mwana abu ni mpo chimuna tatwetu mukwabo kimuli histoire wapo kwa chimuna nanko uri mumwana wambe bwani babo balaya tatu mulaya bwani bo bukalenga bwanye bushala no munzu wa chishimbi wa chishimbi pinde munzu wa chishimbi muri bana banga muri bana banayi telako kabe chikam kanyindi katala ni kalenda kimbe bana ba chishimbi mwa chishimbi bukalenga budana mwa bo bo bonso bana ba chishimbi kimu bo bubule yambwa nikala nujile lushilana yeye mukalenga mbalewo bana ba chishimbi bade bashilana bade bashilana yeye mukalenga mbalewo kimwa kumpala to mwakatalani to mwakananga mwakananga mutitambala eyo busho mwani pinde bukalenga budana mutitambala kabiji kudani mutitambala mpindi kuli kidi kidi dinasiri dia jikwere ye ndiatitambala. Précisément baba kwa kananga fo baba bosu bakabachi bosu bakali bade bayinguluka to kushika sale kushajila mu mwana mwakunya titambala. Ah, mwani titambala mwana mwana mwakunya mwana mwakunya ye munzu wa wa chishimbi munzu wa chishimbi. Okay. Tosikijila boma yambu tadijebishi Bon bumayi bwetu libina kayemba bubanga nunkuyo bina kayemba mutana ku kubindidimbi bina kayemba ba bavwa babalwisha kuli bina kalambayi nanku bakiya kuhetela luhandu munomba kwangemu kibobu kwamba ni bumu wathandisi wewa po ichimuna twashali nebo bumayi mpindi weba mwana kila mwakuhangila wanyi wanyi kila mwakuhangila weba mwana mudi bumayi ni bwa bina kayemba netu nawo bwa mukwanga mushima mpoyi chimuna kivuni bukole mukwanga wose mushimewo ali mpoyi chimuna bushuwa mpoyi chimuna uvuni bana ba mpoyi chimuna singakwambila hani uvuni bana babidi mala bakalala ni mpoyi wa mpoyi aha moni mpoyi chimuna uvuni bana babidi mu bana babidi ba mpoyi chimuna kimudi bakwa chimuna mufumina bwaluso mala bakalala ki mwena bakwa kidimulela bakwa chimuna ndinga ngambi nkweyo mpoyi chimuna uvuni bana babidi umwa kushikwa lubanza mukuwabu Mutu wa kumutu wa lubanza. lubanza nakupidi kushikwa lubanza eyo kuva muleba mulela mala bakalala buteba kamanga ekishimbi kali kumutu kumutu mpoyi wa mpoyi vumulele yeya kambala luketa kaseya ni chilumbu tasikijila tasikijila vumwela kabili kwangu bane banuka baloko nabu mvita badu chimuna ko neno mbanga neno bakwa chimuna tote tuba ungambila nubulelela neno bakwa neno neno bakwanga nyaka tukwanda muno te tuba kwa chimuna kache kimba tuchimuna to umva mudini tuli banga tali tuli bachimuna kumuna bantu li kumuna buli mbuji chimuna chichumvije chi kumuna bantu kumuna ni mbuji ichiri chimuna chumvije muni nuchimuna bantu nukuchimuna bantu no antene bintu byabo ni mbimuna kwenu batwigadila momwe kali watushimasa to nubachimuna bantu nuniye mumvita nututa bantu mwandu nubachimuna nuchitwanga tene bintu byabo ni numuna kwenu mwandu ni nkwambile mwandu mulela nashi bisambe bitunyukila mbamanya twasikijila twasira mukulu mukulu mpubol kabu diwo manya mushitora bakwa chimuna hadi hamba jina dieba jina ngani janyi mema ndi ntambo wa chijuka bandu bwila mbene chishimbi bandu bwila akulako hadi hamba buni kwa chimuna kabanda wa bilo bunkama kakuvu chilobo chivuma kuita mukwa chimuna te hadi vita akayoba yombu mibahita makanda vita mihita bakwadishi makanda bavuile kubilamu mpo kudi chimuna kulwangana kuba chimwini ki kuheta bubudika didi hadi mvita ya kudi abanuma nashu kudi abakaji babiye kubilamu kudi bilo bya bya mukabandemo mukabanda mwa bilo bunkamemo biye ku kubilamu bilobu hetu kuchimuna mvita nanka mutu mugambi mwabe kuntwarijire ni mukwa chimuna kabanda kabanda wa bilo bunkama wa muchina chamvwanda mudi bantu bonsu balwa biye kwangata kwangata mudilu eyo kimuvu biye kubila nani Ah, ok. Numona mukanda mwabeu chefferie indigène procès verbal 1910. Chef mukanda duamba chingani. E mukanda jukuleja pinjeni kuboyo kumanyeni kubangila kubunsenji. 1910 te kukuva muntu uli mwakuye kwakula bwali bwa bukalenga muditunga dia bakwachimuna to chishimbi kuva mfumo wa bubonso tana mukanda mufunda ni kasala udi mutoka metela kanye nkwambile ne kukwena muntu uli mwakufika mwabe kuima na hamwaba kuyamba bwali bwa bukalenga kwamba ni to ni mema nyika kule ni chimbari to ikala nkambo weba muja bukalenga jibaji ni wiya we kuimana nanyi kwamba ni nkambo wanyi uvumuja bukalenga we kwena makwe kuja bukalenga bwa mfuranga to yesu kwa kamanyana lelu ni ministre wa interieur national wayi kujumbula mataji loku mukabukulu uteka yebe mikanda bwatume nkambo weba uvumwanga tabukalenga ebwanyi eshika vumubwanga ta tangidila mukandeu wa 1910 ah nyeyo Bunsenji. bunsenji inje lelu wewe wewe ni kungambila weba kakweba uvumukushile ni weba mumwe bwa bukalenga uvumukwesha bukalenga bwase hawashala ushala ukeba bukalenga anya hawashala kahaji mumwana bantu benda bajufisha chanana mujitunga umwana uvukulu ukali mukulu kukamushala hanshi Ndinshinga pinene batwela kwa katwa kasala avant te tukushite mu malama kwa mukulu mpedi mwakulwa kutwele heba kasala avant te kutungunuka ni malama kwa nudi nulonda tudi amba toya Kondolo TV tuli tuva binya kasala ka bakwa chimuna mukalenga wetu wetu tatu jina ngani mema ndi tubajiki wa kalenga wa musakayi wambalankasha mwambila bantu tubajiki udubanishe diyi tubajiki ngwa tubajiki wa kalenga kalenga ngwa musakayi musakayi ngwa mbalankashama mbala ngwa chimwa da mvita okay twelela kasala ka bakwa chimuna ndi mema ni nkwambile bwane mema mutu basomene be mutu basomene ba muchishimbi Mwetu tetu mutshimuna mukwatshimuna kabanda wa bilobo nkama wa mutshina tshia mvanda mudibu bala mua kuangata mudilu tshishimbi ngwa kumukaba kwa mpumbwa kazaji kudi mutoka musomba usungula mbongo tshishimbi ngwa kwansa kwa luboyi wako bantu abidi kabena wakusangila mpayi kamudi mutwani wenda nsendule ni wenda angu mutwa lubanza katumbisha bena bena mwaji tudi tuhamba kwa kwamba tuyaya kumutwa lubanza katumbisha bena mwaji kiyakunkumuka kwa mpumbwa kazaji kudi mukaba mutukuka mutoka ile menji kulungana mukwabo ufuile mutoka ni mwenji wa mujimu ufuile mung'anga ni muntu muhanda mune nampala wakwansa kwa luboyi wako bantu abidi kabena wakusangila mpayi kase mutuma ja mulolo jiba ja ikabwela kumutu wa lubanza katumisha bena mwaji hatu ambe ni tuweka ku kuishi wa lubanza tuli tubanga ni majatu mwana mutomwena mulongo majatu wa munyongolo mubaka nyinda chikusa kanyinda wa mpongo cha hanshi muteba muteba mwa muteba wa majiba muteba mwa wakuta muteba nganyi muteba mwa kanyinda ngwaji mwene muteba mwa bambo musabang wa kwendane wa kwa kwa wanene amwa muteba wa majiba mutwa wa kunshi wa kwa lubanza chamanga mwa mukatu mwene chishimbi mwa kwa munjaya kuchina kabonda ntanda mpoyi wa lumbu tito kuli mulomba mwimba kanana kuimba bantu bose kuteye machi kumva ngoma mulomba mbambi wakana wakanana ku kumwaji kwetu kwa munjira kuchina chishimbi kabangulana bene mo chishimbi kwa kabangula bena bena miel mukulu mpoto wetu tatu jimunyika mema ndi mwala bakabunda wa mwala bawambala chimbala twela kasala kaba kwa chimuna to kasala kaba kwa chimuna ndi mbanga na kumudi majatu mukulumba ayibambani mukwa chimuna kabanda kabanda wa chombomba wa mu majiba muri bantu bonso bakangata mudilo ndi wa chibutu walubali wa ngandu zampuka nangani mpumba kazaji mbala ngoko mukapa mutoka ni bantu mulongo batuchila mutoka mbena muteba bene chishimbi kulana ni bantu bintu mwinjile majatu kinanga yenda udini muteba muteba kanyinda chikusi nimbo bunsa ngoko wanenda bobunsa ngoko wanenda ki majatu ni muteba tuyaye mudi chamanga chamanga wa mukato wakulukunza kangula misanyi ni kuchikuyi ni mulundu wakukatene kabwati kite tukubwela mwa mukali shimbi wamala bakala poyo walungu shimbi mutegala ntengana tengana muchukena kwela kunzu kimuli makanda wonso abakwacha muni tengu yonso inaye. Merci. Merci mukulumpa. Nyamani tulibumva ku kasala c'est vrai que kimbela nwana entièreté to vision ni belle mais yonso mais du moins tulibakwata chikosu chino nanyi malo manene amukasala kaba kwachimuna mwadi bakwachimuna basomba milimi mwala mivaile mukalenga mpunga ngongu yakwela chef Chimbara anu motoka ya bibuta bibuta batangila kundekelu mbala wambala Chimbara mvuke bwanyi tumanye koko nyimbana bamukwa chimuna bale basanyi bubulo bushima bamanyi mijimukai minene jisanyi bwa kwa chimuna ijibana bamukwa chimuna bensi andu kongolo kumpala lukongolo beach bakwa chimuna misuluka jisanyi bomu anyi mayi manene kai adasanyi bomu lukongolo beach lukongolo isati anyi wanda mona ibidi ayi mfana kuya lukongolo kumpala duamba ba mabanji ali mbakwa chimuna mabanji kai nunua heta mushindu kai mabanji ali mbakwa chimuna tujini bujimi tujini luhemba luju mwana babanda naru kumbuju mayi bye bahanalu tujini bubanji bwa jama vitu nayi mbakwa chimuna tukumva mbakwa chimuna mutoni mbongo bana bambakwa chimuna numbongo anu mbongo mbakwa chimuna mutu budimi chabusho wa bujimi bujimi ne mwamba ni tuyoheka neba ngakulesha majimi yonso nyunkulesha tinjile yonso mujimi uja majimi tuyoheka neba kuchibanda uri amumona batu badima majimi yao baje bajima majimi bikore busho moni tudini luhemba budimi jama kimabanji manene nanu bikala lambo bakwa chimuna ndiyo mpongo wetu kwa lukongo mabeo chiro muchitangila majiba anyi misulu iji miela miela mukwa chimuna mungachi mai mai anu jina udutela mai eri manu nyunguluka nanu jini ben anu nanu bina nawo mwenu mbakwa chimuna tujini mai mai akanshi tujini mai lubilanji tujini luba, mai amulunda tujini mai achikuyi tujini mai amambu isamba usho lukongulisatu lukongulisatu mbakwa chimuna bamao bachena balelela nukumfundwanyi eshinzu bachelele jikoko lukongolo beach bana bamukwa chimuna batu balonganyi kana balonga mujekole yoyekolai tubakumanya menayi eyo twasakijila bamama hopitala nyemu wa sahabu nenei bamama babalelela momo uri mutangila bali bavuala uniforme mwabeo baba diho bahita bumi ekolo diho epe chishimbi tujini epe jovu tujini la forge Wa tshitenda musadidi dondeje. Tunuenze exe bana babenze exe tanu munemu. Eyo bari benzela mwabeho ngadi santra munemu. Ah. Mubukalenga bwebwemo. Mubukalenga bwanyi mememo. Moni mbilambi yebo mbilambi yebo muri bu centre ya exeta. Bita tatu wanyi tubalomba te byakumbanya mubukalenga bwami manyi nkwambele nyaji basanga ni mbala wa mbala chimbari ngaji inshallah mwabebo kulomba mu ISP. Chef Chimbari tumu parti politique kai. To mema njia politique. Uja politique chibi kai ujini malanda malenga ni bena parti politique. Bonsu baji balomwa be nyinsomba munabo bonsu bajamu bana banye badi batujila mukwanyeko bashisha bahita babwele mbana baditunga benda benza tumpanya to. Alors kakonka ni ngwele mpinje ku nshimito. Ku député yenu ya lupatapata provincial, tanto ni député provinciaux to ni nationaux. Nyimani mulupatapata mwenye député national umwehel. Pinde ku député provincial ni national. Nganya ngama national bwa mulupatapata mwenye député national umwehela. Uni mumanye bimpe honorable Ngalula. Et puis anu munemu manga bu c'est vrai que ngwa mulupatapata mais ki musungula mulupatapata to. Ningamba député misungula mulupatapata bana ni umwehela Ngalula. Pinde akumbusha Ngalula nujini député munemu je crois ibidi ya mu province mutambayi ni kudi mutebe bilambi ya député yenu bibishi député ka mwenza muji muhita mukwabo. Abu mbana banyi bonsu babije bonsu mbakwata muji mujamu mulengela. Bakwata muji mulenga. Mbakwata. Banwenzela ko plaidoyer kayi mbokwa chimune kuichile ku muji wa ba député chino bayeta mu mchini. Eyo wewe mutangila hopital mwasabwa ba député babijabo wewe mutangila nzembu tukari nayi mbakwa chimuneyi milambo abubobo babijabo mba mu province wa mu nation kana kana nyibwa du mwenzi to. Wenu wa mu national wa mu UDPS Ngalula ilunga rwamba ni balungu ba maneno babijabo babida mune wa mu UDPS wenu wa munene wa mu national suntu kumvudu tuye mune muni ngomba des histoires comme ça. Eyo bonsu mwana udwenza chintu mushwa wenda omwana china makununga mwana kubyanza to. Bilan. Bilan byenda presque bijimo kala wenza mwenza bilan byenda. Bana mbenza muji mubilenga muno. Bana banye bonsu mbenza muji mubimpa. Ni boba mu 2023 bakupostile no bela kabidi mikanda. Ah tuje tubelela mikanda. Anu bobo abu. Ambobo. Okay tosijila bunyi. Uri mwanda muna on chef Chimbari commentaire kayene auto. Yeki mwanda mun. Mukalenga mpunga kakonka muhela kande kelu ngoya ndongamu tumona mwako kwele myombo muchondo. Mbala mbala Chimbari. Bukando nzambi jwamba bwa ntetu bari ni motri bamanye bwa nyitu fa kadi bafwa ki mamanye bwa na shi moto. Nene kutwambila bwanyi bantu bonse bende mulu matangila hanshi bono kwamba bwa nyitu fa. Lilo andaye we kushana ni buloba. Bakosha mai mbangani. Iyo bangosha mai njini mama wa bukalenga ujuko kubwa kungosha mai. Kunto bakabiji. Munemu mbakwa shi mama wa bukalenga. Mama wanyu wa bukalenga munemu nshimba kalu, shimba kalunda kwa mulanga. Twasirjeni. Bidukuto babimpe lukongo lubinyi lwabishi. Lukongo lubinyi lwandekelu bwa kuhesha mwana mulumeji atochinyu kukundonga majitu kujalele. Mwana bakwa chimuna yeye mushana nyebuloba muye kwa mbumu mwena malenga muntu mulume. Nene kumona bwanyi ejijimino jivunaji musawo. Ejijimino jivunaji kalanga kajeni je kwa chana na to. Bikenje bujishala no hano nko muchishimbi. Mushinga no tunenzi bishimo no kwa mbwanyi bwa kuhula muntu lufuila mbakwa chimuna. Mushinga no tunuhita nawo bishi bwanyi muntu washala no mujikwa. Eyo mushinga ujinungweo muji mwetu. Mukaje baba yenda china bana bakaje bajimo kumututa byanza makaya kumwimba kumahi kumwenza byonsu kumujisha byomba byambolesha kumwenzela byonsu njingu njingu yonsu kushika kumosha mai kuyanenda kumai kumosha mai hariba mosha mai ale bihweka apre kuhingana usomba munzubu ajujile bayenda yamona ibwase hikala mungachi mwa chota chetu bwase muluma unji munanga bwase urimo wakumpyana muntu mu anyi mwanetu wikala munanga bwase mpyana mukasheo tuji tusomba twambila mukashine hatula nzolu hawikala munanga muluma kutetu bonso mutu basoma nene jishiye ulejene eka jinshi maito hakaji mundeje bumemeo china nyije to. Naishi utu bakaji ba munema makuleja bi chef wa chef wa kuchim kuni fumo wa musoko mwana na mwa munene mwa ba manene to menga sungune nchimbari suri ushala mukaji wa mfumo. To. Wa mudiku da chimbari. To jusungule wa mudiku. Akumbusha mfumo. Akumbusha mfumo. Mfumo yedu ndo jusungule yeye. To mfumo kina mokujisungule to. Kati bintu byose bintu bya mfumo matala ni bantu bintu bya mfumo. Bena bama bintu bya mfumo to. Mushindu jimwabe utu baswa mpenya mwabeo. Urimo kumana pinje mwabeo. Semuka jeba wafu. Uji mwana watatu mkwabo. Ari mwana watatu mkwabo mbanulela babo babonyi. Pinje ba hatulunzole mwabe bateke bina chota bonso hanshi. Hajiba teka bina chota hanshi. Mfumo kini yeto mfumo chenda nkwamba bwase ndai lulongo lulai malwao. Hakadi baye kudilongolola dia malu awu, udi mona mukaji udi ufunguna mulume ne e kadi nshima to. Hadi maye kufunguna udi muamba bua se e kadi nshima to. Kena uyidia to kuashadi bayenda. India bibi tunu kabishi. Ibishikila ni mwaba wanyi. To kubene bishikilahu to. Mushinga ya mushinga. Hari abadia nshima bashikisha. Pinje diba adi mushinga ukaruwa bobu bakabajuka butuku bakuhula mishinga yabu masango anjila bashe bilamba byonso. Kaenza kudi mulambo wa Ah. Mulambo wa chanyi. Mulambo wa chanyi wa dili dia mulo. Pinje bilamba bili bavuala byonso abi. Byashaja masango anjila. Lufuile lwasana kushikanyi lwashika. Kinje jalekela jakumbele babalekela mushindu kayi. Mujalukile ja kumbelu kubina batangila hanyi Babalekela bato. kabidi bene. To kukwena muntu wakula to badi balukila tini mudi babwela munzubu. Kube batala hanyi mato. To kubina batala hanyi mato haji babwela munzubu basombuli baji jakula jaba. Merci. Ndamula tshidi mwanda muna mwamba kabwalaka kwabo. Wambi bwanyi baba yenda china bantu bakaji badi bayenenda kumayi. Kumayi baba nenda kuisukutoka nyeshe butuku. To kuisukutoka. Bantu musoko mushimo muna bwanyi. Musoko mushimo mwina bali mumajili bonso abo. Kukwina amba bayenda china amba afwami wende to. Bonso ba musoko badi bakumuka bamutu wa mwinyima bamubwikila chilamba mumuto. Basana kweka nenda kumayi anyi bahweki nenda kumayi. Tena mpanyi mabiji mbi nganyi matuku anganyi meba. To bijiselo mpinje wikala mukaji susini bayenda uli muvwa. Ye kuli manya pinje bwa selelu nyingo mayi. Ah. Ah. Parce que mfumu kadi bibindi bibindi bidi binga binu tunabimba kwa chimono. Tutela ko bibindi kampanda et puis mwana mwenza bule. bwali bwa mwana mwenza namba ni ii mwetu mbako chimono ka tubenza na. Mwetu emwe ka tubenza na. Bomushindo. Et puis numa kuntela ko bini nyama kampanda ntuma kwa manani minsantu mu français mbo bwa ni mani mo sacré anu dukani mwa kushibeya tetu bomudi par exemple même kwa mulumba mwetu tutu mwa kushibeya kanyunyi kampanda limani nkalanje bukabotu botu antra tubijatu kuna mwakashebeya to nasho mutu takana nakumunjila nyema walunga mayi weba ngena dieba kuna mwakukenzela we muya mwa mukalenga chibwabwa mu bakwansumbi nakwambile yebwani ngashama nasho mumwana bishi mulundu weba kuna mwakushibeya bulala mu. ulibwela munzu ulala ngashama nenutu ni malanda ni nyama kayi Anyinyi kayi. epi utotela koni bibindi binu jinabi Mema kuno mubaba mbigile ni mbala nkashamba. anuje ni malanda ni ngashama Malanda amu ni nkashamba. Ni kamfu babi bota bokunyunyi. kamfu babi bote kikanganyika vijana Kanyunyi kamfu babi bota. akunu Kajiri madese kajiri mara kwa mchibota. inemba shinu tunu ni malanda ni kasonje nganujile bibota bya nene katuko ya To munkachi mwa malanda eto. Ukwina jiba mukalenga journalista bwa memo kuyoku kwa tuila secret wetu wa kamfu babi bota. An secret wetu. Nje myanda jilela chibinji mbakwa chimo. Ah. Chibinji tulimo kufika pinje mwa benungweyo. Mwana ulimo kuyo kukuheta butaka munzu. Ye mukuheta kuibilamba to nchibinji. Ibikenge jibo kulongolola. Mwana bukola kayi. Mwana kubangila age. mwana weba we wa mundanyi Singwa munda. eshwa ya yeba eshwa ma Wa munda ashwa ya yanyi ashwa masebanyi. Kadi nyewe wavukumpeta mema mwikala chanana kulukule. Pinje uruenza chinyi. Anyi uyu mpeta pinje ba ashwe watatu mukwabo. Uri amwananyi. Pinje mwana tutubikila mwana bana bonso simbana bana. Mwana otutweba kumwana ebani. Eske urimo kanta mwana otutweba bakajushala imukasheba. Kakashara to uri amwana eba. Pinje mbakwa chimuna muntu uri bwa kuhiana mukaji watatu endayi. Ta atikuchena makwenzeka to. mukaji watatu eba Ah kwena makwanga mukaji watatu eba to. Jukanta mukaji watatu eba bu. Bayo batatu eba mugwa biga loko ko kafika kanta mukaji watatu eba bishi. nasha toba mukwabo Ta mba wa mulumba bibyenzeka tato nashi tatu ye mutatu mwine kina jiba ja kukulaya itu. Musoko tuji musoko aizelela mwiba kwa chono mwine. Mbakwa chimuna muiselela. Muizelela. ah tosikijila ndindele bon simioyi ndusakijila mena mena balubwa nuva babaula machi balengama bakumona mwa kututeleja tutwangataka ko nkandekelu tumona mwa kukwela miomo buchondo Mvunge mabwanyi kumpala kwa tetu kushiyana nyi mfumu atwambila kumpala minena iji mihatukila muba kwa chimuna nimba biwita muna mfwanga na shabambi bansambi anyi Ena makuta. anyi bantu baba bala kusanyu desanko byanza nashibaga che na shabantu batutane bisusu bya bya kabushima na mayi eshibe nanyi wo mumwe ko muntu kampanda wa mwene muchima wa munena Wakala wamba- eh mwikala ni wa renome chibi mumene yewewu amuna muchima wa asivamba kwa chimuna ayi dokotela wona kasivamba kwa chimuna Mbona ulima kututele mena abantu abo nyimane nawe utele okushena bakwa alu udi mfumu wa bantu bonso metele ko babunyi Eyo mukalenga journalist. Mukunevak. Uje mumumanya? mukuneva kinganyawo Évêque ah Mukuna. évêque Pascal Mukuna Ouais, ouais. évêque Pascal Mukuna wa aseka Aha. mwabu mubakwa chimuna Mwabu mbakwa chimuna. Mwabu mbawachimuna bena nganyi? Bakwa mukodi bena ilunga. Kamuyi nzubu wa eveka momuto. Eveka Pascal mukona udi musomba kabila ha moyo. Mwabu mbakwachimuna kadi mwabu mbakwachimuna kamuyi nzubu wa eveka momu. Mukwabu nganyi? Eyo mukalenga journaliste njini kalala nabota. Kalala nabota. Kiwe yao. Bujimi. Nabota bujimi. Mwena jama? Mwina jama. Okay. Mwina etage mbakwachimuna. Mwase etage mbakwachimuna emo. Mwase etage mbakwachimuna. Mbakwachimuna mundi etage. Towawe etage tuyaka mumwana. Eyo tuji ni banza mwana. Banza mwana ulienda mwena mfranga. Mujama. Mujama. Mwase kabidi etage. Mbwa mbakwachimuna mundi etage. Ijibichi. Ah etage mbakwachimuna. Balko mwehele. Mbakwachimuna mundi etage. Mbakwachimuna nganye etage. Tuji ni kanyinda nkwaji wa muchomba kanyinda James. Kanyinda nkwaji. Mwena jama henda. Mwena jama henda. Kaje hotel. Kaje mwa munemo? Ah. Kaje mwa ba mwa mu bene muteba? Ah. Akontware. Ah okay. Njini mukenji kasulu. Mukenji kasulu. Sulu jam. Mukenji kasulu. On ne sait jamais. Okay, mukenji kasulu du musalong. Okay. Njini biaya Biafra. Biafra. Okay. Njini muteba Nord Sud. Ouais. Tujini docteur Kabongo. Docteur Kabongo. Aro. Aaron. Aha. Bon, ngashikiji kokwa. Très bien. Chef, ndi kadi dwambila bakwachimuna bonso bakulonda pinje badi mu France. Wewe mukwachimuna mu France. Bumuli mukwachimuna évêque Pascal mukuna mwabu kamuyina nshika bwaito. Ndingakula china nikashiluto. Kadi wa mumwana mashinya liwenda na bon, mes respect, ngeveka wa membo antusambila mwaseka. Me wa mumwana mashinya évêque mukuna wenda nao. Chima kumanya ni kutu ministre ya mu gouvernement sama lugondi tienda nao to. Bal mema ngayanyi mwa mwana. Mwabu mbakwachimuna mwa. Eyo njingambila bana banyi baba kwachimuna bonso mitu ya mpala inji nayi yimanye bwase kwenu nanshiko kunzala kukushiminito bana betu bonso banji mutele mwabe biye basa kunzubu mwetwemu bwa muji mulwemu nkuleje ne nzubu mungateji nzubu wakalala nabota ngalala koko ukalala koko ngamba nishile kumwinyonye mwaba alala ngutuma munga kwambili kwa banza mwana nkwambile kunindaku koko ulala anyi bakwesha kunshima kwa bana betu apa njingambila mukwachumuna yonso hajila jilai jituku ja lelu njase mukwachumuna yonso alonda chinji ngakulechi biye bamwene bokwanyi kwasa kunzumu wabo kutuna bamba ni luhinga na mwetu to asa inzubu mwetu emu bwase lutanche jitunga jetu ja bakwachumuna kujinu jibashukile nenu bonso kujinu bahetela mfrang kaje bikenge jibwani luhinga na kuneku bwani lwani lulengesho kumusoko nasho musombele kujako asa kukazubwanshika 5 chambre wi chambre biye kumunemba tangile ne akazubunga mukenji kasulu batangile akazubuninka byaye biafra kadiye mwase yenyu ta sikanchi ntunguluka enzu bungwa kanyinda nkwaji wa kumilonda kaje enzu batangila wa mukuna enzu batangila wa ba patron bonso batuti batela mwabe bwase bwase chikondo chwa hinga na we mukalenga journalista nzambi abalama ni makanda bwani bela menji buti mema mwenze bushefu wabo wa musoko chinyi ngambe bwase biya balengesha jitunga jetu baja Pierre mutanda kabuyi Ah mutanda mukwachimunenda. mukwachimuna kanyi mbalomba bonso bwase Mukwachimuna mwena nganyi. mwina kambala Ah, kanyi ngamba bwase bana betu bonso bele menji kuchintu chinyi mwambe echi bato kumpanda kumeyanji mwamba biya base kunzu mwetu atulengeje tunga jaba kwachimu bantu mba Gilbert ntumba Gilbert moyiza chapwe aweka kukuneku iya ase henda nzubu mwetu Merci. Parce que le chef, nyumani tubato kundekele kwa ndonga mu chinji mumwana nchani njile kimu impato. Ça vraiment j'ai constaté mais ngamoni bende benze mijimu quand même. Bende ba avancer na chimani bali benze kujibena OVD yanyi. Eshimbanga nyi to balu ngamoni kumbukila kukanshi. Kubanda ndambo bali bende balongolo njile c'est propre. Bali benze bimp. Pinje bo batunguluka nangu jila mulo toni mbakwa chimuni. Chibidi nchani ngamonu mujibene mikanda munjile. Bene mikanda mihita bunyu mwinjila bo mikanda ki mibito mikanda mimpo bwani mbula matadi aheta mushindo wa kutwashila kadi badi bene ntanda bafile mikanda mbula matadi twashila kuni twashila kuwewe bila nibielesha bantu meji son songanyi pe transcom vignette Bakwa bina ni wamba salai basalai bela habu mika mwaba we wite ni kangwa sen twala 500 wite ni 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 chintu chisumba ni ni mpama ni mweba pama dimu ne mwewe wamule mfuwa matala bana twala 500 amba salai bafuchishi basalai bumbuko west kwa kudi mvita bibi mana anungwe mwe balomba pa makutapam ni atungwa asa tuli muntu musomba muntu kebe ni nsela kumuka insomba kumbele ngwe tungwa asa ntubiji no twala chitadi changwasa nunukele mu muchibuchiluka chambula matadi. Donc nimani amalu makesa ni memo mwana njila quand même ambo mule musamu kwa mbo chimuna njila ka vumu impato vumubi totalement impraticable. Mais pini ba bende benza quand même on est en train d'avancer. Bo bayana ngu ba tukana mbo kwa chimuna ba toni muchishimbi mais kumbuka ba kwa chimuna muchisalu toni muchishimbi ngamono ni majatu toni muchishimbi ngamono badi njila quand même mwanzo mukumbana koko. Donc lama ta kutujomba toni twaya Kondo TV bwa chimuna mioyo yenu ay mioyo yenu ay. Mutambo maja adichambo walo akambulukila kala tomu kala wakasha Munene wa bakwa chimuna ngabi mwabeni muntembe mbolenge kwa yaga na mutambo kana abele rushimwe mutumba lompulumushe awu mutumba kachinyi lufukadimene bakumbasha Abantu kwa mutemu be kuri plans bachilemba kituta. Bantu wetu wayaya bantu ndino ambilane lakabobo bwase chinayi bamfumo chinayi mutumba kachinyilufu ndibuja muchikindi tamba ndivuku. Mioyo ni bonsu balondi ba waya Kondolo TV tujomba tone twabindi dimbi muluntandala tujomba tunu bananga balo ba tuli tunu akuila malu makana anu jinawo dijinga ba wachi muna mioyo yenu ai baluma ni bakaji nunu tulonda henu tutunele henu mioyi bari batulondela mubulaba bujima bari batulondela mukongo nansha mu Paris particulièrement bari batulonda kuchinsansa kukananga partout. Tudia nukuba kwa chimuna tujini disanga dia kwa kijila mfumu Oscar Chibaka na aditeja mwabe ntumunanga juditeja bwalu bwalu diteja mbiji vaile muba kwa chimuna mutu tusanganyibwa nenda natukala mwa kula bwalu bwa histoire wa bakwa chimuna kujiba twadijila nzubu ya bakwa chimuna nzubu jini bukalenga nzubu ya babilolu bidibish muri kabukulu kina kenda muba kwa chimuna kiburi bukala butusaka mwakufika mwabeo natwenza ndonga mwe mnu bamanya tutumwenza matuko ababiji ni mukalenga Timothée Mpunga muloai meme ndikabewa ya Kondolo ndi mwaja mvita Dominique Savio Kabamba udi bakula bindi dimbi bakubiela haluntandala mukalenga weto weto kabewa ya Kondolo twasikijila bakwangisha dibikila dietu anyi bakwangisha mwakutwakijila mulubanza lweba mwabatu basomba mubakwa chimuna muchishimbi kimwabatu bikatusanganyibwe unungu bishibukola bamubiji to njini makanda eyo kadi uruma kwanyu kuditeja koku mukabujima mumene babukola wewe mudiela nikasala dumwenze bimpa twasikijila kabewa ya Kondolo meme anji Oscar Chibaka mukala wambala kananga Kongo kasala ka bakwa chimuna na shimu matoba ndamu bwa bakwa chimuna bumva ni ngwewe meme nji kabanda wabilobo nkama wamudishiba dia mvanda dili mukwanga yonso kanga tabuchilu meme nyingoka cheshi chibanda lumu nji mukaboni mutokoni bantu mulongo kaboni musomo sungula mbongo kikwetu usho meme wakumwana mwene tulanda lwetulele bakabe tuhenda bulanda Tukona mkwachimuna mwabeto. ngwachimuna kena mwabe wange titumva kuli ngwachimuna chef Oscar Chibaka atu wabunji sanga dia kukola nebe lelo natwakula bwa histoire wa bakwachimuna Timothée Mpunga weto weto awo mwana muluma weto ako dibonso badi balenga mena bisanji bia wa ya Kondo TV munda mwa bulo bujim nanga nanga mwabe ntukana bokwa histoire wa bakwachimuna ni chef Oscar yeye si umwa Wa ku bantu badi balombola musoko musanga misoko misanga ya mwana wa mukwatshimuna numanya malu mashilashilangana dituku dia lelu nubona bwanyi bukalenga budi ku luseka lwetu budi bututuka ne tetu tudi tututuka. Twasakidila Oscar Tshibaka udi muvuala bilenga. Twasakidila. Muvuala bilenga mfumu bimpe kala vuala ku bintu bintu bia ndingu ndingu mfumu udi uvuala koku ambidi amweka akumbana bantu bine bamona ko no on a affaire tudi mfumu wa kabukulu bukalenga bufuna se bakishi bine bitaba bintu bidi mfumu uvuala mfumu etshi kuyanza nchinga Eshi njikusa dia bangambo banyi. Jikusa anyori mushala no wa mu Nigeria lekeleke bu wa mwenda kibidi mu kibidi mutopa matwani To kabukulu ketu kadi kenda kashanje kenda kaya kumpala kakena kalukila hanyuma to njimanye mvua didi ya bilamba kayena anu mushindu moto lelu mwa kuvuala mushindu bala bakuvuala mushindu mukobo. Chibi wamba no kabukulu to aba mukabukulu bakwa chimuna chimuna ngani chimuna sikimpo chimuna mwina mpo chimuna ki kuli bakwa chimuna bumbukile mpo chimuna kingambo wetu bonso mulele banana babichi kulele malaba kalala kulele ni mpoyi wa lumu malaba kalala mulela kulela majato kulele muteba kulele chama kulele chishimbi chishimbi kimeme wa mukala hatu tuye kumutwa lubanza mulele kaseya kulele luketa kulele chilumbu kulele likambala kibana ba mpoyi chimuna nzubo iyi ibichi kumutwa lubanza ni kuishi kwa lubanza mune mpoyi chimuna vuni bakashi babichi vuni bakashi babichi mulela no majato kulele muteba kulela chamanga kulele chishimbi chishimbi kiwa mukala meme nyeye mulaye bukale chishimbi amala bakala mutegela nte kimeme yo bachindu amani mulaye bukale karisi hadi umona meme kwa atadi kusaja bukalenga no nsinje wanto bukalenga budya moni umwambe ni bukalenga mushala no muchishimbi karisi chishimbi sikiwa mukala bwalu wakatante bantu bonse bwani byakuja mbyebi kumeza aba nyina ayi bantu kuhesha bakulumpa bonse kumonano bajaba byabunye bahala ku byabala batete chishimbi wandekelo chishimbi kwabanyina bantu bonse kukushala byanze butuye ntoke mwana nje kumbana bukalenga nyeye kibwalu kali mwana ngwambile chishimbi wabala bakalala mutegela nte Chibaka muri bintu bihongolo kanungu mpunga lukongo lubishi Lukongo lujibwanyi malaba kalala uvunyi bakashi babichi kibala bakalala tumpoyi chimuna uvuni bakashi babichi tutuke bakumanya ko kumena bakashi ba mpoyi chimuna unyi bavu babena nganyi kana ba bena mpiana nto vwa bena mpiana kana wa bena kalamba vwa bena kalamba kana wa kwetu kwa nshimbo nto mwa bena kwa nyumba heta mushindu kai mbaga mukaba heta mumvita nyeshi muchinyi twasakijila mukalenga journalist njimanye bwanye malu anyi ngakula kinga chikondo chanyi to bukalenga mbwa bangambo betu njingakula malu alelu me tujerefere ku malu abangambo betu njimanye bakaji bampo chimuna chikondo chini meme pinjeo chena mmanya mena abuto boko kujenga ba mafini bafa bena kampanda bafa bena kansa kibwalu kai njingwambela malu alelu ajungongesha histoire mutushile kudi baka kwetu bushu twasikijila mfumu mfumu Oscar Tshibaka kongolosha kulikajina kwa bukali kuimwamba to tunyunyi tubiri njimanye bwanye mene wonso ajamba kabukulu jina janje kwabo nji tunyunyi tubiri mulweso ulekeleke utula kanje chilimba pinje jikwabo jakubwera nali mu 2020 chilota chaka mama anja mu 2022 muni wa tula semaine chitu chinyisi bakishi bakwambila osinye wakuleshe ni muntu lumenya kabukulu uji ni critère kampanda muye jibe ji critère ayi mujuka ifo ayambila kama makataka lota njimanye kama makoka lota siboyo kumanya mbwalu bukola anyi mkwabela langu simbwalu buli munda mwanyi chilota cha kamama katuka chawila ngani katumba kuchawila ngani chilota cha kamama kalimo kuchawila ngani wachimuna muri mena cha busho bon Timothée Mpongo ndimo kutwarija ni nkongo mani tuditwela mfumu nkongo ha histoire abakwachimuna tumanye nzubu yabakwachimuna mina muri bukalenga bwenda kimala tulibendela mabele kongo kumpala dibishi lukongo lwa kumpala nkongolosha twambila tono mwana mukwachimuna udi nzubu ya jilo luyinga iyo nzubu ya jilo lwa inanku nzubu kayi iji ni bukokeshi bwa kubafula bukalenga bwa kurupuma kubuche tasikila kalenga journalista ngongo ijwele mimpa mitamba ijamba kabukulu kakwetu njimanye muso kwaba kwachimuna wonse mujimo dini nzubu jikumi ninaye munzubu jikumi ninaye bukalenga mbulaya munzubu wabene chishimbi chishimbi kadi ndomele bwa chishimbi ngwamala bakalala mutegela nte muni ngwalushiku jibaleye kudi mpoyi chimuna mubikulu benda Bana ba muanende bamala bakalala wamanya to amu tshishimbi wanyi eu tshishimbi eku tushala ne bukalenga. Ke bualu kayi ndi ngambila nzubu yonso ya bakuatshimuna kayena mua kufuila bukalenga bua groupement wa bakuatshimuna to. We mumvua muntu ufunda bua kunyenga bukalenga bua bakuatshimuna anu mudi mbulamatadi wa lelu kayi uteka droiture ya kabukulu ketu to. Ke bualu kayi umvua ne muntu wayi muaba kampanda. Mbulamatadi to ne wa mufatshiye mukina uteka ne kabukulu. Probleme ngwanyi tshitu tuamba tshiadi kushanjima lumanye dishanje dia regime wa province kudi bena mafi bahita bungi badi benda ne mikanda bua kukeba trouble misoko ya kwetu mu tshikondo tshidi mfumu wa ditunga ukeba ditalala mu misoko yetu yonso. Nanku probleme udi mona ngakula eu bini ngakula mbianyi tshiena ngakula bintu bia muntu wimana ku mintenga eu kadi unkonteste ukangela ngongo meme mpujikile to. Udi mumvue ndi ngamba bia mafi udi mumvue ndi ngakula bia mafi sudi ulua ku mintenga nya muntu yonso kuakula nene kututeka nende kumvuija mudi udia bukalenga bua bakuatshimuna. Bukalenga bua bakuatshimuna kabatu badiela nzolo wa muntu buya tshitu. Hadi mumvue ngakula nunku ndi ngambila buanyi mpoyi tshimuna mulela udi ne bana anu babidi. Ba mpoyi tshimuna. Malaba kalala ne mpoyi wa lumu. Mpoyi wa lumu mulela bana banayi, malaba kalala mulela bana banayi. Bana abo ngakutedi nabu mena abu muaba eu. Nindi mua kubangulila kabidi. Tuyaku kabidi. Kimbianyi kuntonda to. Ngambile buanyi malaba kalala mulela madiatu kulela muteba kulela tshiamanga kulela tshishimbi tshishimbi ki meme wa mukala. Ku mutu kuetu kua lubanza kidi ku luseke luanyi eu. Mbalela kaseya kulela kaseya kulela luketa kulela tshilumbu kulela ne kambala kimu ba Jean Pierre Mutanda vice gouverneur. Mutanda Kabuyi. Mutanda Kabuyi. Vice gouverneur wa bukalenga bua Tuli bamanya tuli bamanyangana mu nzubu yetu ya meku a dilolo bukalenga budi muntu wenza bishi. Mpindieu tshindi ngeba kuambila tshienze bu information mihamuya nyanyi bukalenga bua bakuatshimuna budi ne mianzu isatu. Kudi ntita wa kafunda ne ntita wa dilala. Ntita wa kafunda ki utuli bahatula buanyi meme mfumu wa bakuatshimuna muota bua uvuadika mfumu wa bakuanga bila bilamba. Ntita wa dilala ngua munyi meme njuka mwa bena shi tuya kakidila mukalenga gouverneur lumuma ludi anshi ukosa dilala bua kuenda kututula bua lumuma kalu bua bilamba bia bukalenga mini muvuale bitu. Kichi tshiamba kabu muni muvualemu. Nanku mianzu ya bakuatshimuna idi isatu. Kudi ntita wa kafunda ne ntita wa dila wa dilala. Ntita wa kafunda kidi uvuadika mfumu wa bakuanga bilamba. Ke bobu tuamba ntetu bantu tolwa banyama kale. Bakuanga bonso basanga. Bakuanga bonso basanga ntetu ba honorable kayemba wa chimbalanga bakalwa bakanya mfumu wa bakuanga. Meme ki ntita wenda udi umuvuadika bilamba. Nanku mutudi mubakuange muntu kena mua kuteka konfi hadi kayi mukonkesha mukuatshimuna to. Ke bualu kayi tudi basombe mu nkoyo wa bukalenga kayi wanye tudisikite ne muntu bini ngambe ebi bakuanga babiteleja bakuatshimuna babiteleja bakuabisamba benza bishi babiteleja udi ne mpatu benza bishi udi wele lukongo tudi tufila numero ya telefone buanyi musangu kampanda muntu yo kebe deba tutuilangana nende utumvije to bivu muamba bia mafiye kolole hende bidi muenze bishi bidi mumanyi ke bualu kayi Tutelela bana ba tshimuna mani tuambi ne badi dikumi ne banayi. Udi ukeba kubamanya bonso. Bonso. Eyo twasakidila. Nananga bana ba mukuatshimuna badi batulonda mukatshi mua buloba bujima bane mbuanyi kwetu bisamba abi tudi kampanda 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 kampanda. Twasakidila ndimanye buanyi mudi mutu basomele kwetu ka bukulu ngua kuamba meku etu a dilolo ndimanye diku dietu dia bukulumpa badi badilombola kudi mubena madiatu kudi mubulayi wa mpongo arast mubena madiatu mudiku Mubulayi wa nganyi? wa mpongo arast wa mpongo Leonard mubena madiatu Arast ke dienda dia bunsantu. Kishefu wa village wa bena madiatu mubena muteba badi balombola kudi kabunda luboya mubena muteba village wa bena muteba mubena tshiabembi badi balombola kudi tshiabembi wa tshiabembi bena mukola kalala mubena tshiamanga badi balombola kudi kabuyi ka Felicien mubena tshiamanga mudiku dia bena Kuba Udi mualukila nganyi? Udi mualukila muteba udi mualukila muteba mubena tshishimbi badi balombola kudi kayemba naye wa ntumba kafuiji mubakwa mukodi badi balombola kudi ntambwa wa ntambwa chef wa village wa bakwa mukodi kanshi 1 badi balombola kudi kalala wa kalala ko defra ku kanshi 2 badi balombola kudi ntumba wa ntumba kadara mubena kaseye ka bantu badi balombola kudi kayemba kamuka kaseye ka bishi badi balombola kudi banza wa mudi ayilomba mubena luketa badi balombola kudi kambila majimba bwatondo kambila majimba bwatondo kambila majimba okay mu bena chilumbu cha bena bo badi balombola kudi chilumbu fortina mu bena mukanjila badi balombola kudi mugenza mungere mu bena kambala badi balombola kudi ntambo wa ntambo mu bena luke nani bena mukanjila badi balombola kudi ntombo lusila. Ki nzubu yene ya dilolo. Iyo kumpala kwa kwita ku mwanda mukwabo nenu bakwachimuna nutunusela nenu kayenu anyeshi nutunukasira kwachanana. To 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 sela. Twasakidila mukalenga journaliste njimanye bwanya ho kali usele mwanene wa bakaji bwalu bwa chiba bobula mu musoko udi mwa kubowa kulani kwena mwa kubowa kula to bwalu budi bamanye watu kudi chibawo kutukudi mwanene chibawo mpolonto mpolonto utukudi chibawo mya kutukudi mwane kudi mwane nye wajanjili kuvula mwanene wa bakaji watu lunenda mukaya chilumbu chali tungu mwa kuchakulanya mu musoko wetu wa bakwachimuna katutu tuselangana to we mumva muntu selangana mu musoko wa bakwachimuna mwikala ni mfumo akabukula muntu akena ni kritere ya bukalenga to mbabi jamana bali bakeba makalenga lelo ya manyito njumanyana ni kampanda njumanyana ni kansanga hikale muso kwa kwa chumte tuselangana turi kuchisanje kumintenga udi mumvu nyu tuselangana hitenda mwabe wabo kwa chumne bishi umvuishe bakwa chumne bakwa batuselangana nabo. Kaji riwamba nankwawo kuluseka lo musoko mukwabo nyintela onjinganjingela mfumo wa musoko wa moyo katumba yo musunga katupla bakwandoba badi mekwa jilolo mafika ko chitema basela nenu aho nungu bunyi buyamba ni katuku kwetu jikumi ni ni anayi bulubulu nupengo sela na bwashin eshi Twasakijila. kuvu bintu bikwabo muishambi vubaka kwene balamika mumu. Twasakijila njimanye ni ngenze lya bukalenga kayena mu moto muntu ni muntu ji norma ya musoko wena wetu musoko kubangila kubangambo betu Kukonsenshi. kena mwa kuselangana to tetu bakwa chibuli tutushuka tukasele kumekwe tumakwabo kwa kalonji bubudi bama yetu abena kayemba tusele muri kubena kabimba ni myaka Bumudi mkwabo bama benu babene shimba. To tetu ko bana shimba ko bama yetu bene shimba ko tuna bama yetu tetu Bali ba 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 mwachenda. To na shimwa chenda meme chenda ni bomayi mu muto. Muni mayi uja no bena kayemba. Bena kayemba. Bena kayemba kiko impo. Kwa china nusu. Ah, okay, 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 okay. Bena kayemba bango ika Sange Alphonse, ouais, honorable. Honorable compétent. Nango mbamayi benu. Mwachenda muri vuba na mbilini mubamayi betu. Mbulunda bwachenda wabalongo ni muteba kakungula. Nkambo wanyi meme muri muje bukalenga bwa kwachuna musoko. Muteba kakungula ke junior to. Ngambo wa junior. Kakwenda wa mutebe junior, muteba kakungula ukamujirije musoko bwa kwachibwa lukai nguvuka na bukalenga muri bwendela munzu ya bene chishe, ya bene chishimba. Kibwa lukai chenda wabalongo vumulunda wa muteba kakungula. Bavasombera kalambaye kukatomba. Jumbuka dabu kalambaye kibulunda bweze bishi. Afu bende bende ni mujaja wabo nimenye histoire kana nile bose bishi uri bayimanye kibulunda butu nabo bene mwachenda kubana kumuteba kakungula. Habukalenga bwa bunungu. Kadi bukalenga butu nabo nyembo wa bulwaba. Bukalenga bwa kumpala bwa bishi? Bwa bunungu. Bwa bunungu ki bwa bishi bukalenga bwa bunungu. Hani mwabo bwa bunungu siwe mumanye wewe. To ngumvuisha, na nyuma mumanye me ngumvuisha bali bali. Mwabe mfumu ye mukubikira munyi musombe muchileje wewe kuyimule kuyita bato batuma bantu chikondo akakufa basalayi batuma bantu mumbikira hayi baloba kwele kuchisasa bangata museleka bele mwishi. Meso akukunza toni ndongo akansanyi. Jiba alisiki bunungu butubikira bwa kale to bukalenga bwa bunungu. Pinde wameni au nkalakala bwa bukalenga bwa bunungu. Pinde tukali ni tudi bukalenga buti napinjeo mwabulwa bukalenga bwa luhemba budi bulomba ordre bwenda munjila wa budi muntu kai mwa kubuja mbunchomba chomba. Bukalenga bwa lwaba budi bu budi buheshi bwa bishi. Bali babuhesha muntu bishi. Twasikila mukalenga journalist udi mwana munyi musomo mwabe mema jiku janja ntitambala nji mwabila chishimbe mwaja mvita kimfumo wa kumpala udi mujirije musoko wa kwa chimuna mubukalenga bwa luhemba bwa bulwaba kabuyi bwa bunungu to bukalenga bwa bakishi nji mutule ntundu ningena indi chimwa kwa mufila bakaji mufila baluma bwa kwangata bukalenga bukalenga ni bantu bukalenga bwa kabukulu buli bwangata bimuna bwangata bato ba moyo ni babafu bwa kuwenza bishi bwa kubwangata bwa bwemana kulu we mukalenga ushuka ba mulelu wangata bukalenga uri mbwangata vumbwa bilanganyi mishika yinga yivu mufila byuma binga bivu mufila kubukalenga bwa kwanta bukalenga bwa kwachumo bwa kwachumo we mumva conflit mifika mba kwachumo na miendela ha politika haba politicien batu Mba ndi conflit conflit dinongweyo muntu musombesa Idi momus. Na shikulu banza kwa Yesu kudano conflit kono mena Kulubanza ko boy we chef kulubanza conflit abishi muba kwa chimuna kama tu conflit kali conflit kaitwa mu lubanza lwa muntu na shikulu banza bako na muntu uwambile mwana peshidu koda mai mwaba mwana ubenga umutadise conflit mibwele manema bana katuko kali amba kwa chimuna nyabishi nyakutana mayaya muba kwa chimuna kamwena conflit ya malo bukalenga tubukalenga budi mwaba walo mwabudi bukalenga mwana matuku kumpala muntu mwase jibendela kwenda ni kwa nyengwa chef kutumie twasakijila matuku mashara tumo bwana no kuli mukanda mfumo kuchinsansa muni conflit yukoko twasakijila mukalenga journalist njimanye ne administration wedi mumanye bwa muntu journalist manye administration dwenda ni baza baza muntu bwa kudye bukalenga bwa kwa chimuna budi mudezinye kudi fami wenda Baye nende ku secteur, secteur wenza avis wa consideration utumina territoire, territoire adi uprouve ukuitabisha ni udi mfumu mulelele musungule kudi chota kiwe kudi bukalenga bwa bakwachimuna. Njimanye bukalenga bwa bakwachimuna kimbo achidiamana bwa muntu shuka lelo wamene njale bukalenga buje nangu chanana. Bukalenga Usangulule ndanu, mukanu tu wena bukalenga bwa bwa bulwaba. Bukalenga buyende bijibili wamene ava wakumbusha muntu mwene bukalenga il faut bipase kwa enquête. Hadi muntu pase kwa enquête bumvwe kote yonso ibili bame tumvija mudi ali bukalenga. Muntu umvija to ujikisha pinje baba tatu kali twambila wedi uri mbukunkwasa nyaba kwa mene kwenu kumbena bukale bukalenga wedi bishiye yo twabusho hikale kumeme ni chena ni bukalenga ekimbwani chisebe changa shamba ncho cheche kachine chilomba byuma kachine chilomba chini to matungo oso masomeze bishi batu ilanga uteka chilonda cha bukalenga Matwana nasho. nkundu. Wele lusanzo bumunyi musoma mwabe meme ningamene mukwachu munana shimusanisha bantu chinuno bateka chilonda cha bukalenga nasho nyinga shamba unyi musumba bukalenga nasho kumfranga tutamba nenda ngashamba kimemeo bukalenga bwa bakwacho buno jano munji mwabe meme buje nishile mwanani anyi nasho mukulu wanyu zibishi ubwanga tabumuje mbala chimbara kimukulu wanyu Muno watatu abanyanga. Bumudi mumushile ah bumunji mumushile mwatatu wa mamo bukalenga mbwetu bwatatu mwezibishi mutushile Kani baba nubanda nukanwenza bumudi chikuna nutuchilangana ma passador Cristiano welele Messi Messi welele Cristiano bushala bukalenga bwenu mani kanuna kuni bakwa bakunyi to nashi bakuli bakunyi bena kabena koko twasikijila bukalenga journalist njimanye ni bukalenga butu bwenda mujiku lya ntitambala kadi bukalenga buji na address fami wetu jima tumba sambombo jitumba jidi bukalenga nja kananga wambala kananga wambala ki kakwetu bonso tetu bene kananga pinje munda mwa kananga wambala mu kimudi nyungwa ngunda nyungwa ngunda kiri mulele mbalo wa kananga pinje ka kumubaka shibatanu wami bwanye mwana ujushala bukalenga jano mbala mbala sikitatu ni mutule uli mutulele pinje tetu katwede banyi kufata bwa kunyenga muntu bukalenga se muntu amuje mukala ngumba kadi muntu ye mulele na she mulele kama mungana wami wabe chilota cha kama Cha kama cha 2022. uli unyenga ni bwalu muntu amulema bumuji mwabe uli mwakwekala we mulema bakatuta mwane bamwije mwana junye mungame ngabe bishi ngayikamila tatu uli wame tatu mulema pinje udi mufombala wakananga kitatu uli mutulele mufo musheya baluma musheya bakaji kitetu bali bapresente mpala wenda apa katwene banyi kufanyi bashika tutule tutulelanga na hetu pinje utuli twanga tabukalenga tukufile lusakali kwa mufo bukavutu tondasa bukalenga bwakumbuka munzu bu wabele chishimbi andu bela mashihanshi ambulula bukalenga bwakubunyenga bumuntu anu mushibe yangana hadi kwene mushibe yangana tokabena bwakunyenga bukalenga to Mushibe yangana ngudula bumunji abantu mwabewo bali bali nabo. bumunji mwabewo bumunji ndilelo kuluseka mushila mukulwanyi bukalenga malwanyi privé pije chini mwakuita bana shibwa kuyo kujustice bwakwanga tabukalenga kubushile mwinje kubushile avo wambula mataka imwangu ata decision to mimi ninjanje kuja mbyambe kunyifami wanyi mushila mukulweba mukulweba mukushile he Ah, kufunda mukanda bwa to meme wabe nyuma nyaya kubwa kampanda buli bunganga tamafu maita bo anyishale ningwasenze bishe ulama Oscar Chibaka ngomba bwalo bukwabo jinkebe kumanyi udi wela mashihanshi udi ukebe bukalenga nyeshi ngoyo udi bufila bidi byenzeka ne bumunji mwabewo meme kwele kwa mashanje kujinungu meme mukushibe mudi wewo sefu ambi we mushibe muntu mukwa meme to okay meme mushibe muntu mukwabo bali meme hadi unshibe wakwele ngongo ngai mumuso kwemo we mushibe muntu munji ni bukalenge meme mushibe muntu muni bukalenge bwa mwezi bishi mbushika chena mukuje kali bukale bukalenga to bwachin udi umva muka yedu kabukutulombola nawe shebe yanga yesi wakamwela mashaha ukamwela mashaha nabamanya bishi mwalo shebe yana butuka bae bamanya ta akaji bukalenga bwele mashahanshi kamwene bulo kuli bana betu muso kwabo kwachimuneyo bali bajirije bukalenga bakabele mashahanshi kabene mwakuja bukalenga to bumuturi kumintenga katwele bakola mamalo abantu to bakola histoire bakwachimu bakwachimuna Très bien. jibaji katwele mwakutele malo amuntu to twasikijila mukalenga Oscar Chibaka mvonshinga makumaeni nzubu wenenu wa bukalenga uli mwakututelelei utele ko ni mamwenu wa bukalenga kabidi twasakijila mukalenga jura njimanye ni jiku ja bukalenga munzu bwa bene chishimbi jiku ji muntu itambala ntitambala kinkambo wetetu bonso bene jiku ja bukalenga eyo. Nyingo wa bukalenga. Ah, pinje mu matumba ntitambala uji ni bana basambombo babilolus bana basambombo jalo bene jiku ja bukalenga basambombo chishimbi wambala kusakayi wambala kabe mukwakaha mbala bamukwa chibuyi mbala wambala kananga wambala pinjeu bukalenge bu mbukompoze kuli matumba asambo pinje munda mu matumba asambo meritumba limo kili liji lya bukalenge kili abena kana kili etutetu pinje atutuye munda mu akana ngwambale mulele bana batano mu bana batano mulela kulela chilele kulela mbala kulela kalambayi kulela musakayi kulela nikananga mukila Pinje munda mwa bana batanu emu waisungulu mbala wakananga kimemo udi wakule kitatu di mundele. Kijini bukale, kijini bukale. Mani bubushala hani mwalo Yesu. To kalsi mutru mwa be bukalenga mbwetu tusambulujana kumbwa muntu udi ufile netu bukalenga imara kumbula batari atula mwari kima udi utuhisha nene haji kumikanda bukale tetu ni mikanda ya chefferie indigène ya 1910 bukalenga mutu nabu kimbwa lele tu tudi babila tetu chimbi mwadi mvita ah afunda ni kasala tudi babila ngambo wetu utu babila bukalenga chimbi mwadi mvita kili mutu yeshe bukale bukalenga mutu basombe katune lwa bali wetu mboko achimune to lwa tufile netu bwalo bukalenga to bukalenga bwetu tuli buja depuis 1936 pinje mutu ni mwabe tuba kufilenga udi mumvu ndiri bini ngakula byachanana nujamu numubikile kwa kule pinje ka kule bintu bya uchine to nututeka meme nyindo meme ni yeye musoma udi mumvu ni udi udi kontradire bini ngakula ebi udi mamanya ah bumunyi bantu bakwa mushemba benga bukalenga wa kudi to nyakuleje ko kutubukalenga mutuba tuchile bikashi musoko mushime tukudamu ababenga ababita bichikale president de la republique tozela mali mi pumva mukwa bonye wenji bibi kumva ni abali bake marche umva ni marche ababe malo asajana mupo ajamu ni politika mu kibwalu kai tutama ni muntu Zambia ko satanu benga henda ah okay muntu juke bubukalenga bwakabugulu kabe gwachimuna tuli tulomba mbula mataji wetu wa province ni wetu wa national kikadiwa ngata malo preseto ahingana kumwalo kumwalo kikutujeko ungwishe bene musoko bwanyi bukalenga bwabo kwachimuna mbwende bi mbwende bishi hanyi ngimana kumpala kwa bantu me muhanga histoire mujangana mukana mbula matari jungumbushe kingo amanya hani ngamba nungu ndabagana nungu mbwanyi mbula matari atuchele bikashi ni wogini manja akuleto muni ngakule ni mwakala nkebe pinye rezo lwa kumutere angete wa wa malwa kabuguluka tuku province to utumusira letere bokonga shibene musoko ni kachikubangile kubanga mbuka muje bukalenga bwabo kwachimuna nganyi bateka muntu ahatula kweba mumwe bwabo bukalenga mesi yangu ali wai mwanyo bukalenga unyi mwabile chishimbi mwadi amvita bukalenga bwetu mbwa 1936 tudi bonso bene seri umuhele mukwanga yonso muje mukwanga yonso mujima ki tetu bene bukalenga nanka kwina bwalo bukwa bwa muntu akule bakwa chimuna ni meme kimfumo bakwa chimuna bita bije bambala wambala kimfumo bakwa chimuna muto byala uli Oscar chibaka mukala wambala kana mwenze mukanda bwa kimfumo bakwa chimo wa bakwa chimuna tasikila Timothée Mpongo jini lukongo Oscar Chibaka mvunyi kalukonka muhela kali bwa kutokeshela benantanda ngongo kinyi musombela okay twambile tunu jihatukani jibwela mushinga wenu awo nibawenze bana bamukwachimuna bamunanyi eshi nibawenzele munzupu eshi nuvo muntulu eshi nuvo muntulu anu lukongo lwa kumpala lukongo lwebichi nja matuku kanyi ngondo kai ndi benze mushinga wenu nunko anga chawenyu mukulweba watawama twasakijila twasakijila mukalenga journalist mushinga wa bukalenga kautu wabenza bakwachimuna bamona to mushinga bakwachimuna tutubikila nte tubene famille nyanta wa bukalenga matumbe twasamba mbwa twamba bwase imona mwabe lele chibaka nyewo kadi usama ukeba kufa katwena bakutabani amuhafa yi tetu kwamanya tetu kushisha kwesha kampanda bukalenga to mubuchenene boya tuleje dutujile jibwa dushala ni kwasaba bukalenga weye nyeyeyo kimudi mushinga to bukalenga jibidi ni meme mutule jikumpala kwa chota chanye ngambe ni mfumo wa shadi kampanda jibadi bakwachimuna tetu kibili babibikila twenze invitation tubabikila twele lubilele twele chondo bwa bakwachimuna twilanga naye bakwachimuna bina mbanganyi nzubu jikumi nayi ya village ingateje kitu tu presenter ni mukalenga wanu lesho bwehe nyeyeyo mutu ayihanyuma tukumulesha mbulamata mbulamata pinje mbulamata adiweza mukanda witebye mukalenga kadi utuma kuchisaji muni mintenga yenu eyi bakwachimuna boso anja nawenze bishi bamanyi we muso kumpresenter muntu numupresenter bakwachimuna kulubanza lubanzanye tutu presenter chichenza bakwachimuna nzubu jikumi nayi bashe ba ma village yabo kiba tutubikila famille nyanto bukalenga bikile bwa mukalenga watu shidi bwehe nyeye mfumo mumanye ko hita njimushe mema nkwasa wa bukalenga mungondo mwinayi le 27 unyi mwenzele mukudwanyi bukalenga mwenzele mukando bukalenga bwa yashale bukalenga bwa bakwachumo bwa bakwachumo mbala ngango hinga shijiko di Jean Baptiste njingwele kakongo kandekelo chukanda munanyi moyo mutoka bwabadi ba kumona kusanji babindi jimbi bajadika wakulu mwabe bwanyi bukalenga bwenu uli bwa mwaneba anyi kuhesha tutweba bwe bwanyi bukalenga bwaluke chikochi ukati mwana udi musongo uli bwakubuhesha twasikila mukalenga journalist njimanye ni mwobutu je tuli tulowa muchanda kabatu bajamaja mikolo yonsi bito baja umwehele bwa kwa reserve muko hapo ambulula Muchanda kabatu baja maja mikolo yonso ibili to bali baja umwehele. Weka umbwela muchanda. Nanku hanyi ngwambile mwabe bwanyi chitu twakulebese kabukulu kabukulu sinchanda. Tuli muchanda mwabe. Meme chine mwakuleja dofe mwenza bushadari bwanyi to. Dofe wanyi kampande to nyakuleja. Nanku achingwizi nenterne mwalu musoko munda mwanyi. Anyi ngambulile kwamini muchanda baja maja bishi. Muchanda kabatu baja mikolo yonso ibili bayi baja umwehele. Wachinyu mwehele. Tosi kibu Wawaja- malo wamwajila kubalenga. musi. Bena kala bada manya haya kubakuba ujanjile kuteye weze bishi. Watale mwateye bakuba. Kuru janjile kuteye wewe bwa kumana mateyi wonso bwa bantu bose banye tetu muteyila atu tumukwachila atu. No mamba do fepa bali mwakumulwisha. Kajimbe meme ngajini dofe meme chimwa kale dofe tana mbukola bunje ngari dofe. Bukalenga bwabuye kabili bukusana nuwewe. Tukalisi njinga Kushila ninyote abukalenga mubwenza to. Ngamba ibudi kwa mukulumpa hadi buhingana kwisi bwa kwa mokunya. Kujiri bwalo. Ni bintu byenu subya. Echindu hwangu atatu mutushila. Chitutulomba cyane mukwachumuna mona chitutulomba cyane mukwachumuna alisangi kale chitu chimwela alonda luhe luhemba. Kaba tubajira nzolo muntu buya chito. Tetu twenza mali mabi mukwachumuna atubikire tuli bamfumu benda. Atwabele mfumu uli munyanga mwaba kampanda uli mwaba munyanga asa twasana kujilenga janye bukalenga butu nabo kimbwa intimidation kimbwa imposition to bukalenga bwetu buli tubikire tuyigilana bubana ba muntu chika kwene bwa matando bwa nyini ni nungu nungu to ukamuvumba kwachumuna hikale bantu bajibikale civilize bantu baba kwachumuna ukamuvumba kwachumuna boshilana nzubo bukalenga ukatumuvumba tahangana. Merci. Merci chef Lou, mais avant wakwe kumpala mfunshika ni untelela ko kumikalu yenu. Misoko ni nayi mikalu anyi bintu byenza mikalu yenu naturel ma mikalu yakachakala toni mpinje yaba kwachumuna. Twasakijila kabe waya kondolo abi bintu bitu bakolela tetu balela ambe jamu amatabala tuli manye misoko malo akwetu. Njimanye bwanyi ekweku uri mufuma uri mwele nyimbe kuba kwanyangwela nyimujana ni musulu ni musulu wakanshi. Kuni mutangile nyimujana mukalu ni mukwanzevu. Kuli bokudanja abakashi nyimujangana ni lubilaje mukalu lwa mwela mwabujimbo mwabujimbo. Ekuluseka lwa ndabo tubajangana mukalu ni bena kabe mwafumo wabakwanga kayembo achimbalanga bakalo wabaka mwanyi chef wetu wabakwa wabakwanga Tela mfumo bakadi balombola bakwachumuna kutwarije ku kuntwadijulu kuntwadijulu antwadijulu ako toni lelo twasakijila umfu kwamele mwabenjini mukanda wa chefere indigène bafunda ni kasala kakuyibike tu na lelo tubafunda bwanyi premier chef wabakwachumuna chishimbi mwadamve mwadamvita. Deuxième chef kana ngwambala kimembo musoma mwabeo. Mumba kwachumuna mukudiba mfumo badi adibukalenga bwenda mbwenda no mwachula lubanga. Mujana bene chishi bene chishimbi. Mwenda mu muteba kakungula mujana bene chishi bene chishimbi. Kiteto losomba yetu ngayetu. Bukalenga bwenda mu matumbeto na ya bene chishi abene chishimbi. Kakwena bukalenga bwakumbuka mwabeo kuyena shi par exemple ne mubena kampanda. Mubena kansa to Chibonso mbana bena bantu bose mbana betu badamu ya mnyanzo ofisi nyango ndo mbako achuna muri mnyanzo isatu kuri bukalenga bwa buntita ntita wakafunda ni ntita wajila wajilala bwa buntita mbu yamba mwanganya ntita wajilala ntita wakafunda kiutu tetu bahatule bwanye mubena majatu kujana wenu wachimbya utu wabo kwachumuna tetu kubali muhatule mukulumpo wetu wabo kwachumuna bamwame yeki duva alika mfumo wabo kwanga bila bila utuni mwanzo au toni mpinjeo tini pinje uji nawo hatu twakula kuti ntita wakafunda mubena chabembi mubena chabembi amu mbwa hankadi meme mfumo wabo kwachumuna mfumo wansala mukonza mpatuka kokuluma mabo bali bakosajilala ntita weze bishodo tora balu magaze bish kali bole shefu bilama hani ngakule chintu chika chi histoire meme njinga uri mumvu henda bwa kwenzulule henda muyike unene meme musomba amikile nje tasijira tasile chef didi andekela kuti bakwachumuna bali bakutangila nyamani tubakula mubuleni mbuchama bwa histoire anyi malu mashala bakwachumuna bali bakulonda mbula babujima di kali dubambila pinjeo twasikijila kabe ya kontrol bakundomba ji nyindo mwana mukwachumuna tulisanga twenze chintu chimwahele tufula makosoloka mukachimwetu njingela kanyenda ngwaji mwene muteba omudafere wabo kwachumuna mwele moyi ngela bya biafra PDG wa mwetu mwele moyi mugenji kasulubeni njimbele moyi kalala nabota shambu ibanza president wa mutualité ya bana bakwachumuna kalala vrebul baba lukusapolo Ashikaje? Siki kaje ndangwali siki kaje kasani mbigila kanye ndangwali mwana muteba nyeye Jina ja kukola ja makana. Njingela vice president wa mutualité ya bakwachumuna lukusapolo njimwele moyi njimanye tuli kulisaka lwanyewo mwene kasei chamasko njimwele moyi Mwantambo kanyenga. Ndingamba ndindomele mwana mukwachino batulisanga ayi tufula vie wa division mukachi mwetu wa tribalisme kenu lele wa moyo muso kwa bakwachimune to. Bakwachimuna muso kwa bantu bajilonga ini menji nimba dikumputu nimba dihenye tulisanga ayi tuweze chitu chimuhele twakwele bwa muso kwa kwetu ya kumpala. Tuvuni ngani? Tuvuni kabewa ya kondolo. Kadi wa mwina heba dia bajina mugabushima gadi ni ja 2020 kudi umoito. Mema nji Oscar Chibaka mukala wambala kana kongolesha bantu. Tunyunyi tubiji mulweso ulekeleke butula kanchilimba chiloto chaka mama. Ndi kabewa ya kondolo. Waja mvita. Katawanya malwambula majitu. Ndi mwambakala we mungamba mpindi udo no ngamba bwal mukana mweba mukwasa kudi nzambi. Kadi manye ni udungambulula bwal ndi mwambakala. Tuvuni mpunga mulowa mukelo akwela mubowa. Mawo nganyi. Nomba mutombo lubamvula nkululu kulumo lubamvulu ula mangwa bayembe nyikasangi nikanu njinyanyi kumaboko. Kubindi dimbi bava bihongola kudi Dominique Savio Kabamba wa Lutumba soldado. Na habitat makubiela halu ntandala. Ikala ini bukola tumatuma dikasi ni tutanja diakalenga.